Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah badan bri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, tanyoe dapat talangkah keunoe untuk sama-sama taikuti taklim. Mudah-mudahan mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet serta saleuem kepada kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Ulama bintang bumoe, ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah. Bék tahina, bék tabenci, bék tacaci alim ulama, kareuna nyan waréh para nabi-nabi. Tanyoe meuninggai ureuëng chik, lheueh taseumanoe, taseumayang, tapeugafan, taseumayang, tatanom, tawoe dari kubu, tamupake warisan. Nyan sama deungon ureuëng chik lam kubu tapeuweueh até beuliau. Meunan kheueh ulama nyang geukeubah lé Nabi, han tatem ikot ulama, han tatem patéh ulama, sama cit tapeuweueh até Nabi. Maka mudah-mudahan tanyoe nyoe umat Nabi bék teugolong akhlak-akhlak nyang lagée nyan rupa. Takzim ikraman yang mulia kepada Abu selaku pucuk pimpinan dayah nyang geutanyoe muliakan, dan keu bandum keluarga, dan yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, nyang hana lôn tuan sebut nama, hana mengurangkan rasa keumuliaan. Yang mulia keu bandum dewan guru nyang sudi kira jih mantong neubantu roda pendidikan di dalam dayah nyoe. Mudah-mudahan keikhlasan yang tertanam dalam jiwa nanti akan mendapat buah di hari kemudian kelak. Dan yang mulia keu bandum para santri, para talib dan talabah yang istiqamah dalam belajar ilmu agama. Dan yang mulia keu bandum tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggotanya, ketua pemuda, muda dan mudi, ketua panitia, Bapak Sekdes, kepala dusun, dan yang mulia keu bandum ureuëng chik kamoe, kaum ma, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neuizin sejenak watée lôn dong di hadapan ureuëng chik-ureuëng chik kamoe bandum, karena malam nyoe neundang lôn tuan keunoe lam komplek dayah neuyue bi bacut tausiah. Sebenarnya malam nyoe keudatangan lôn tuan, malam nyoe lôn jak cok beureukah bak dayah. Cuma karena ka bertemu bertatap mata, bék lôn tulak permintaan daripada Abu neuyue bi bacut tausiah. Insya Allah ulôn sampaikan ubena keumampuan nyang na bak ulôn tuan nyang ka geupeusinggah lé Allah ileumé salah kadar. Mumpung buleuen nyoe buleuen Rajab, meunyoe takalon di dalam kitab, buleuen Rajab buleuen nyang mulia peuet buleuen, neukheun Syahrul Hurum, buleuen nyang mulia. Makna Syahrul Hurum, buleuen hareuem, kon haleue hareuem, tapi buleuen mulia. Hareuem Meukah, hareuem Madinah. Meunyoe buleuen hareuem peuet, lhée bergandengan, saboh nyang meupisah. Nyang bergandengan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Meunyoe ureuëng nak peugét rumoh, buleuen nyoe gét. Buleuen Rajab gét, buleuen Sya'ban gét, buleuen Ramadhan gét, buleuen Syawal gét, Zulqa'dah agak kureueng gét bacut, buleuen Zulhijjah gét. Mandum buleuen gét, cuman na di antara gét-gét na nyang gét lom. Lagée bak kulkas, dingin, sangat dingin, leubeh dingin. Nyang mandum dingin, teuma na nyang leubeh dingin lom kawan. Meunyoe tayue peugét rumoh buleuen Ramadhan, meunyoe utôh tinggai puasa, nyan tanggong jaweueb po rumoh. Ipajoh sawoe po 12 uroe. Jadi, meunyoe teumpat utôh hana puasa, nyan nyang tanggong jaweueb po rumoh. Karena tayue karat rumoh tanyoe beuleueh uroe raya, meutan dipuasa utôh. Nyan tanggong jaweueb teuh. Alheuh nyan buleuen Rajab. Uroe-uroe nyang teuleubeh, malam-malam nyang teuleubeh na tujoh malam. Jumat, nyang peurtama Jumat, nyang keudua Nisfu Sya'ban, nyang keulhée Lailatul Qadar, nyang keupeuet dua uroe raya, nyang keulimong Asyura, nyang keunam 27 Rajab, nyang keutujoh 12 Rabiul Awal. Nyan malam-malam nyang teuleubeh tujoh malam. Malam Jumat, alheuh nyan malam Nisfu Sya'ban nyang keudua, nyang keulhée malam Lailatul Qadar, nyang keupeuet malam dua uroe raya, nyang keulimong malam Asyura, nyang keunam malam 27 Rajab, nyang keutujoh malam 12 Rabiul Awal. Nyan malam-malam nyang teuleubeh. Jadi, meunyoe tanyoe watée tamong malam teuleubeh, takalon uroe teuleubeh, hana leubeh ibadat. Nyan ciri-ciri ureuëng agak jiôh geucinta lé Allah. Óh watée meurumpok malam teuleubeh, takalon uroe nyang teuleubeh, beuleubeh ibadat. Lagée meurumpok Haméh ngon Jumat, nyan ibadat uroe Haméh ngon ibadat uroe Jumat beubeda. Makna beda, beuleubeh banyak Jumat. Meunyoe baca Yasin malam Haméh dua goe, malam Jumat peuet goe saja. Nyoe malam Jumat nyang kureueng ibadat. Malam Jumat beuleu seudeukah. Ha, malam Jumat. Suboh Jumat lom. Maka jih meunyoe seudeukah leubeh gét suboh. Pakon? Kareuna meunyoe ka leupah suboh, meunyoe bala keuneuk keunong, ka awai keunong bala ngon seudeukah. Maka jih bak awai jok seudeukah lé nyak jiôh bala. Ha, jok seudeukah ilée, jadi ban gohlom teubiet mata uroe beukam kaleueng ngon seudeukah laju. Karena sedekah untuk menolak bala. Kadang na jatah keuneuk meusupet aneuk aki meulimong neuk, karena seudeukah meusupet lhée neuk. Nah, jadi pakon seudeukah suboh leubeh utama? Karena suboh nyan baru keuneuk teubiet mata uroe, langsung laju na seudeukah. Nah, mana? Maka jih ibadat beuleubeh daripada uroe-uroe nyang laén nyang ka teuratô sayang. Meunyoe bagi tanyoe, mandum malam teuleubeh. Bagi Nabi malam 27 Rajab leubeh. Pakon? Karena malam nyan Nabi Isra Mi'raj. Malam nyan nyang istimewa bagi Nabi. Malam geupanggil lé Allah Sidratul Muntaha. Meunyoe bicara Isra Mi'raj kon bicara akai, bicara mukjizat. Meunyoe bicara akai, hai patéh lé akai. Ulôn teuakai hana paih, nyang brat lom hai patéh. Karena bicara Isra Mi'raj bicara mukjizat. Sitakalon ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ayat Asra geumulai kalimat subhana geumulai. Pakon ayat nyan Allah geumulai deungon kalimat subhana? Supaya dikeue kalimat subhana mangat taimani, mangat tapeucayai. Karena makna subhana, maha suci Allah. Maha suci Allah daripada kebohongan, maha suci Allah daripada ketidakmampuan memperjalankan hamba-Nya dari Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan, sedikit malam. Padahai meunyoe tajak ngon unta, Mekah, Palestin, meunyoe pakai unta, 40 uroe jak. Dari Mekah Palestin, meunyoe pakai unta, 40 uroe jak. Dari Palestin Sidratul Muntaha, 50 miliar uroe, leubeh kureueng. Nabi lailan, sedikit malam. Maka jih kon bicara akai nyan, bicara mukjizat. Mukjizat di luwa nalar akai. Karena mukjizat, jih menurut ureueng, menurut nyang geujok lé Allah. Irhas bak nabi, mukjizat bak rasul, karamah bak ulama, bak aulia, istidraj bak ureueng nyang beu-o seumayang, beu-o beuet, beu-o dumpeue, beu-o hareuta meutamah, padé meutamah göt, sawét meutamah muboh, maken hana seumayang, maken le padé. Ureueng seumayang ka han tem jak lé seumayang. Bak geuh peujeuet jih seumayang tan, ijak beuet han, imeuratéb tan, imeuseulaweuet tan. Boh sawét patah bak boh. Lôn nyang tiep suboh kujak meuseujid, péng lam kantong bisa gadôh. Ya. Nyan istidraj. Dengan bahasa laén, azab yang tertunda. Istidraj nyan. Alian sihé bak kafé. Alian i'anah dan maunah. Geujok bak ureueng syiek inong na, tapi kon keuramat. Allah na geujok keumuliaan bak ureueng syiek inong, meunyoe lagèe mak kheun trok. Bèk, mak, lôn lôn jak lôn batèe iliek, bèk kajak, lôn jak, bèk kajak, lôn jak, bèk kajak, lôn jak, jak aju. Jak aju lagèe yue treun, jak aju, jak aju. Nyan kheun amar tahdid, yue beumakna tham. Ijak, bit ijak. Seupôt ipuwoe beurita lé ngon aneuk ka karam. Geujok bak mak kon keuramah, tapi na geujok keumuliaan, karena bak mak na geubri keumuliaan, karena bak mak lhèe macam, kandong, peulahé, peususu. Geujok tutoe mak racôn. Hati-hati tanyoe nyang na mak, ah, cit mandum na mak, cuma na mak. Jadi ngon mak, ah, cit main-main. Meunyoe harkat martabat, gurèe pertama, mak kedua, ayah yang ketiga. Karena gurèe didik roh, mak peulahé, ayah bri nafakah. Leubeh rayeuk gurèe, karena gurèe didik roh. Nyoe meunyoe uroe raya hana jak bak gurèe, hana jak bak mak. Nyoe mak ka meuninggai, bak kubu hana jak. Batèe jrat mak gohlom upat, batèe iliek ka upat. Memang cak aneuk seupah seupôn kureueng malo, göt ka madeueng ma hai pakoe. Jadi, bak Nabi mukjizat. Mukjizat nyang paleng le neujok lé Allah keu Nabi Muhammad. Malaikat Jibril paleng le bertemu dengan Nabi Muhammad. Nabi Musa tungkat geubeulah laôt. Geucok tungkat geupéh laôt beukah dua. Jeuet keu jalan. Mukjizat Nabi Musa. Mukjizat Nabi Muhammad, buleuen di langét manyang hana teuseuntuh lé Nabi, beukah keudroe dua. Beukah buleuen jitamong lam sapai bajée Nabi. Nabi Musa tungkat geucok geupéh batée, beukah batée teubiet ie. Nabi Musa. Nabi Muhammad hana pakai tungkat, hana pakai péh batée, lam jaroe Nabi teubiet ie. Lam ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ie. Geupasoe dalam cawan, seb geujieb para sahabat, ratusan sahabat seb geujieb ie lam jaroe Nabi. Lam jaroe tanyoe na cit ie meunyoe na ucoh. Teutateueng keu ipo minyeuk ucoh, gacok teubiet cit ie. Nyan ie lam jaroe tanyoe masen sadub ngon ureueng. Ie nyang mulia dua, peutama ie lam jaroe Nabi, keudua ie Zam-Zam. Geupeunan ie Zam-Zam kareuna watée geugesé-gesé tanoh lé Nabi Ismail, ipo ie, teuipo ie geukheun lé Siti Hajar, "Zamzami, zamzami, zamzami, muncullah, muncullah, muncullah." Maka jih iteubiet ie Zam-Zam useuha ureueng inong. Kareuna kan geulari-lari nyang mita ie. Useuha. Useuha nyan geukheun sa'i. Bèk enteuk lôn jak ulang nyan, nyang peubuet mi, sa'i. Nyang beuna wada' syai' fil makan. Letak sesuatu pada tempatnya. Meunyoe jak ulang semula peugah. Meunyoe jak keudéh umrah, jak haji, bolak-balik Safa dan Marwah geukheun sa'i. Sa'i nyan kan nyan useuha geucari-cari air. Nah, makanya ureueng inong nyoe sebenarnya ureueng nyang luar biasa. Cuma karena ka sering di luar, ka biasa-biasa mantong. Nah. Ie nyang mulia dua, pertama ie lam jaroe Nabi, kedua ie Zam-Zam. Ie Zam-Zam, meunyoe mak ayah jak umrah, meunyoe puwoe lakée seutôt nyang langsong bak binéh mon, bék cok ata disediakan, karena nyan disediakan untuk minum, kon untuk puwoe. Al-miyahu Zamzam li syurab faqat, geutuléh nan. Berarti air Zam-Zam untuk minum saja. Hana peugah inan pulang lagi. Hana pulang lagi, cok inan, cok untuk jieb mantong. Dan air Zam-Zam, doktor sejagat raya, diprediksi air Zam-Zam tidak didapatkan kotoran sekecil apapun, tidak didapatkan. Itulah air Zam-Zam. Nah, makanya Nabi Musa geupéh batée jiteubiet ie, Nabi Muhammad lam ceulah jaroe Nabi teubiet ie. Nyan mukjizat. Nabi Idris jeuet neupeuudeb ureueng maté. Nabi Muhammad sie kaméng, kali cang-cang, kali koh-koh, kali tagun, ka masak, ibeuet ukeue Nabi. Ban keuneuk cok musoh nyoe, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bék neuseuntuh lôn, bék neumat lôn, bék neucok lôn, bék neupajoh lôn, dalam asoe lôn nyoe na racun. Bék neupajoh lôn, bék neuseuntuh lôn, bék neumat lôn, bék neucok lôn, lam asoe lôn nyoe na racun." Na iboh racun lé Yahudi. Hana jicok Nabi bak musoh. Meunyoe tanyoe musoh sie kaméng, hana jipajoh. Bék mat lôn, bék cok lôn, bék pajoh lôn, bék mat lôn. Bék sentuh lôn, karena lôn ureueng tinggi darah. Hana jipajoh keu musoh, kan? Lheueh pajoh teuh beurubah. Mukjizat. Nabi Sulaiman, meunyoe tanyoe jak 2 buleuen jak barô trok. Nabi Sulaiman jak siuroe jak. Meunyoe tanyoe jak 2 buleuen jak, meunyoe Nabi Sulaiman siuroe jak. Nabi Muhammad Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Cepat-cepat Nabi Sulaiman jak, leubeh cepat Nabi Muhammad jak lom. Makanya Allah geuajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina, geuajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha. Leubeh tinggi Nabi Muhammad geuajak bicara. Alian Allah geupanggil nabi-nabi deungon nama, "Ya Musa, ya Ibrahim, ya Isa." Tapi Nabi Muhammad bukan nama geupanggil Allah. Ya. "Ya ayyuhan nabi" geupanggil. Sidum nan geuangkat deurajat Nabi Muhammad. Nabi mandum nabi mulia, na mandum nabi maksum, mandum rasul maksum. Tapi panghulée sigala rasul, panghulée sigala nabi, Nabi Muhammad. Nabi padum droe mandum? 124.000. Rasul 313. Nyang wajéb turi 25. Peutama wujud. Wujud phon. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim dan Lut, Ismail, Ishak dan Yakub, Yusuf, Ayub dan Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria dan Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Nabi, rasul maksum. Jadi, bék sekali-kali bak tanyoe tapeugah rasul punya salah, jangan ucap bahasa nyan, karena nabi dan rasul tidak punya salah. Teungku, meunyoe hana salah, Nabi Adam peucit geupajoh boh khuldi. Beda makam. Tanyoe makam biasa, jih makam mukarrabin. Pada makam mukarrabin itu baik, pada makam tanyoe tak baik. Watée takalon Nabi Adam pajoh boh khuldi, sang ka hana gét. Bagi Nabi Adam gét, pakon syarat untuk keuneuk peuteubiet lam syeuruga. Karena awai Allah peugah, "Inni ja'ilu fil ardi khalifah." Lôn akan lôn peugét khalifah lam donya nyoe, seudangkan Nabi Adam lam syeuruga. Maka geupeugétlah seubab lé Allah pajoh boh khuldi sibagai syarat untuk keuneuk peuteubiet dalam syeuruga, untuk keuneuk peuduek lam donya. Maka jih beda makam mukarrabin deungon makam tanyoe. Jadi, bék tapeugah-peugah, "Oh, Nabi punya salah." Tidak. Lagée cerita Nabi Daud dengan Auria. Dudoe kan sampai si Auria meurumpok mahligai dalam kubu, watée maté kan karena Nabi Daud geumeukawen ngon tunangan jih. Seandai jih Nabi Daud hana geumeukawen ngon tunangan si Auria, si Auria hana meudapat mahligai. Makanya jangan sekali-kali diucapkan pada lidah tanyoe bahwa Rasul punya salah, jangan. Walaupun na kisah-kisah nyang tabaca bukan makam tanyoe nyan, tapi makam mukarrabin. Makam para nabi, makam para rasul. Lagée tanyoe meuratéb, na makam droe masing-masing, na makam aulia. Na nyang meuratéb, hu, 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 hu. Nah, bék na umbot nyoe. Oh, ni nyang duek lam rumoh, hu, hu. Ni peue hu nyang pokoknya hu, pai ejak-ejak gitu. Makam tanyoe. Makam tanyoe makam lagée game tuléh itu. La ilaha illallah. Makam tanyoe ni. Meunyoe makam aulia, han geupanggil la lé malée ngon Allah, karena lam até memang hana laén, cuma Allah tok, nyoe geukheun la malée geuh. Itanyoe nyoe hana geukheun la malée, teutakot le la até teuh. Toko lam até teuh, neuheun lam até teuh, geublang lam até teuh. Geujak payah bula. Aulia hana laén lam até, cuma Allah tok. Jadi meunyoe geukheun la malée ngon Allah. Ka jih langsung geukheun, Allah, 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 Allah. Dan nyang hu, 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 hu. Hu nyan seubeutôi jih iteubiet dari babah hu, meunyoe ratéb-ratéb dari até. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Meucepat até iteubiet tu. Hu, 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 hu. Di tanyoe hana meugurée-gurée, deungoe-deungoe tok, hu, hu, yu, hu. Nyan kan sama lagée tanyoe kalon abu geutueng seumayang geucok ié lam ceunueng geucaluek. Geucok ié saboh tima geucaluek. Pluek. Sampai caluek. Oh, maén caluek. Beuleuh tanyoe cok ie Ramadan calok cit. Ah watée tatanyong bak Abu, "Wahai Abu, pakon bunoe neupasoe jaroe dalam tima, neutueng seumayang rakan tima ubit?" "Lôn pasoe jaroe aneuk lam tima, lôn ngiet jaroe lôn bunoe keucinue teuplok." Mai droe ka pasoe cit, pasoe cit. Na ka niet? Hana. Maka jeuet ka pasoe cit, kan ureueng pasoe, lôn pasoe cit. Makanya, oh tapeubuet bék tameutirée-tirée, tapi buet tameugurée. Nah, sebenarnya kon iéleumé nyang salah, makam tanyoe gohlom trok keunan. Pane na salah iéleumé? Aneuk ban lahé jih bu teupéh tabi, bék tabi bu kreueh. Kreueh usoh itu. Pisang tapéh tabi kan. Ah, mana? Jadi meunyoe ka rayeuk, ka jeuet tabi kuah tangkeue. Teungku lagée bunoe neupeugah miet, bék cukéh-cukéh lé lagée phon. Ah, lagée phon. Bék cukéh-cukéh lé. Lôn cit meunoe sagoe jiôh sagoe teuh. Ah. Ho ka? Nabi Muhammad geuajak bicara lé Allah Sidratul Muntaha. Nabi Musa geuajak bicara di Bukit Tur Sina. Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Nyoe dari Mekah Palestin pakai unta 42 jam. Dari Palestin Sidratul Muntaha, nyan leubeh kureueng 50 miliar uroe. Nabi, teungku, Nabi geuék geujak seumayang. Peue Allah di langét? Keu Maha Suci Allah daripada enam jihat. Bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Baca Allah ma'ana sajan tanyoe kon toe zat toe sifeuet. Allah geukalon tanyoe, geudeungoe tanyoe, geuteupeue tanyoe. Jadi, meunyoe reuncana peubuet maksiat, teutap laju teumpat nyang hana kalon lé Allah. Meunyoe rumpok jak laju. Na teumpat nyang hana kalon Allah? Pane na hana. Mandum teumpat geukalon, geudeungoe dan geuteupeue. Geukheun teuk nyan makam muraqabah. Tanyoe seulalu geuawasi lé Allah. Geukalon, geudeungoe dan geuteupeue. Nah, dia hana jalan untuk peubuet maksiat, hana. Karena tanyoe seulalu geukalon, geudeungoe dan geuteupeue lé Allah. Jadi dalam rukun seumayang geutamong dalam rukun fi'li sifeuet basar, dalam rukun qauli sifeuet sama, dalam rukun qalbi sifeuet ilmu. Nyang kalon geurak-geurik salat tanyoe Allah, nyang deungoe bacaan Fatihah tanyoe Allah, nyang teupeue niet tanyoe lam até Allah. Walaupun seumayang lam kama sidroe lam seupôt, bék reuncana hana peurok. Halah meusidroe tho deungoe. Nyang deungoe Allah. Halah meusidroe taseumayang peue paih that keudeh teulikong. Nyan buka-buka punggong nyan jeuet cit. Nyang kalon Allah. Cuma kalon Allah kon deungon bola mata, deungoe Allah kon deungon teulinga. Itulah khalik, tanyoe makhluk. Nyan, Allah kon di langét. Teungku na goe ayat, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa." Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Meunyoe taboh makna bersemayam, berarti Allah duduk di atas aras. Sigohlom na aras, bak geuduek. Na Allah kon kareuna na tanyoe. Na Allah kon kareuna na alam nyoe. Allah wajéb na, tanyoe harôh na, jeuet na, jeuet hana. Seudangkan aras dudoe na. Meunyoe tapeugah Allah geuduek di ateueh aras, sigohlom na aras, bak geuduek. Paléng-paléng jawaban bak teumpat droe. Tatanyong lom, bak teumpat droe, bak geuduek, bak teumpat droe. Bak teumpat droe, bak geuduek, bak teumpat droe. Bak teumpat droe, bak geuduek, bak teumpat droe. Apa nyang butoh? Singoh-singoh. Nyang keu sama lagèe tanyong-tanyong bak ureueng, pu u, pu gadeng, pu gadeng, gadeng cangguek, pu cangguek, cangguek sira, pu sira, sira batèe, pu batèe, batèe kèh, pu kèh, kèh beusoe, pu beusoe, beusoe baja, pu baja, baja bruek, pu bruek, bruek u, pu u, pu gadeng, pu gadeng, gadeng cangguek, pu cangguek, cangguek sira. Banyak butoh nyang kiamat. Maka sama lagèe tanyoe, sigohlom na rhah peuduek di bak droe, bak droe peuduek, bak droe, bak droe peuduek, banyak beutôi. Memang Allah tidak bertempat. Oh, nyan tanyoe teungku lawan ayat. Keu lawan ayat. Keu reutak tanyoe boh makna Quran. Keu reutak tanyoe boh makna hadis. Tanyoe kon ahli hadis, ahli hadah. Hadah rayeuk, hadah ubeut. Nyang ahli hadis Imam Bukhari, Imam Muslim, An-Nasai, Ibnu Majah, Abu Dawud, At-Tirmizi, Ibnu Hibban, nyan ahli hadis. Nyang boh-boh makna Quran keu reutak tanyoe. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, nyan mujtahid. Tanyoe ureueng boh makna Quran, ureueng boh makna hadis. Meukitab ulama geutuléh salah baca, geutuléh daripada tabaca dara padé. Di malam beungoh meurumpok surah. Nyan kitab Jawa meusalah baca jih meurumoh. Itu meutrok bab-bab hakikat. Hari ketujuh bagi ibu dan ayah menamai nama bayi, kasih nama bayi hari ketujuh dari lahir. Nyan kita jawab. Dan yang kedua, akikah untuk bayi. Kalau bayi laki-laki, dua kambing. Kalau bayi perempuan, satu kambing. Dan yang ketiga, mencukur rambutnya kambing. Salah kuonya. Uroe akikah botak kambing. Trok abu yak ti, nyoe punya botak kambing. Lam kitab jelas meutuléh, sunat mencukur rambutnya kambing. Padahai nya bayi. Bèk ôk irang, bèk blang irot. Sineuk putôh neujang, saboh kawan di pintu. Kan bèk ôk salah-salah. Ka botak kambing gob uroe akikah. Makanya reutak tanyoe bèk meunan. Serahkan pada ulama. Oh, ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa geutakwil lé ulama. Ya takwil. Imam Maliki hana geutakwil maklum, ya ikut Imam Maliki. Nyang bèk tapeugah Allah geuduek ateueh arasy. Po lhèe malam beutôi. Peugah Allah geutanyoe dari ék tu. Nyang kongkong buet. Allah tidak bertempat, Allah tidak berbentuk. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama dengan Allah, tidak ada. Jadi, bèk tapeugah Allah geuduek langèt. Teuma teungku nyan istiwa duduk, meunyoe taboh makna istiwa duduk, makna istiwa peue le makna? Biasa imam masjid, imam masjid rayeuk, masjid kota. Tadong imum, "Istawu, istawu, istawu sufufakum." Nyoe tengok banyak meunan saf, beuteupat dan beurapat. Nyan tanyoe. Nyoe tanyoe meunan saf, meunan nyoe teupat-teupat ya boleh. Tapi masjid rayeuk, Masjid Istiqlal Jakarta, Masjid Banda Aceh, "Istawu, istawu, istawu sufufakum." Nyan, meunyoe tengok lampôh. Yo lingon, hana uduk-uduk. "Istawu sufufakum," rapikan saf, rapatkan saf. Jadi, meunyoe taboh makna istiwa, makna duduk, "Istawu sufufakum," geuduek nyan mandum. Jadi, paling peunyoe duek, sayang liu. Peunyoe liu inong, istawu, nyan duduk. Oh, kon istawu duduk, puji, rapikan, rapatkan. Ah, berarti istiwa kon makna duduk berarti. Berarti istiwa kon makna duduk. Puji, banyak makna. Maka ulama dalam mazhab Syafi'i geutakwilkan, berarti Allah menguasai aras. Karena peuneujeuet Allah nyang paleng rayeuk aras. Paleng rayeuk. Jadi, lheueh geupeujeuet aras lé Allah, geuhôi malaikat. "Ya malaikat, na kamoe ya Allah, beuet aras." Geubeuet tu, hai, leupah geuhôi, ka raya. "Ya Allah, hai kamoe beuet." "Ya malaikat, baca olehmu, subhanallah." Baca. Baca tu. Subhanallah, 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 subhanallah. Geubeuet phui aras. Rupanya zikir subhanallah, zikir malaikat. Beujeuet tanyoe mak ayah amai, bah pih tuha, teutap phui badan jak mé bak jamaah. Maka kamoe ureueng inong teungku, jeuet jak jamaah. Nyang toe-toe meuseujid jak yoh nafku. Maka bah ureueng inong gét teumanyong rumoh, nyan beutôi. Lam rumoh, lam rumoh, lam rumoh, lam rumoh lom. Meunan lam kama, lam kama, lam kama lom. Meunan ureueng inong di seumayang, ureueng inong nyang banyak godaan. Dan gampông nyang banyak ancaman. Teubiet na yuk-yuk babah. Hat hiet, hat hiet su babah aneuk muda, nyan seumayang rumoh. Teubiet cok bak jaroe cari sinthat kuplueng, nyan seumayang rumoh. Mak alhamdulillah, tanyoe nyan hana peue-peue. Meuseureutak mak-mak neuteubiet meurumpok aneuk muda, "Dek, badai nenek lom." Dek goda lom. Ikheun lé aneuk nyan, nyan. Goda, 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 goda. Memang ada ureueng inong seumayang di rumoh nyang banyak godaan. Nanti tanyong untuk serah-serah lagi lanjut. Nyang namun baca zikir subhanallah meunyak phui badan untuk tamé bak ibadah. Limong boh zikir nyang teratur. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Limong boh kan? Nyang ka lheueh tapeugah saboh. Tatu bak peuet boh teuk, enteuk mungken woe inoe ka yakin lom. Lheueh subhanallah, peue zikir lom? Walhamdulillah. Allah neupeujeuet Nabi Adam neupeuéh lam syeuruga. Lheueh nyan neucok nyawöng neupasoe rot aneuk mata. Watée trok taboh idong beureusen. Syih beureusen Nabi Adam. Kareuna gohlom habéh tamong nyawöng mantong badan, Allah geuilhamkan bak Nabi Adam, geuyue baca, "Alhamdulillah." Geubaca Nabi Adam, "Alhamdulillah." Kareuna hana soe jaweueb, hana nyang laén, geujaweueb keudroe lé Allah. Geujaweueb keudroe lé Allah. Ya. Maka geudeungoe lé malaikat nyang mat aras, "Meunyoe meunan berarti gét that-that zikir nyan, tagabong dua boh jih keudeh." Geugabong dua boh menjadi subhanallah walhamdulillah. Keulhèe, wala ilaha illallah. Nabi Nuh. Umat Nabi Nuh jak garu-garu kubu Nabi Sis. Nabi Sis aneuk Nabi Adam. Jak garu-garu, jak klik-klik, jak momon. Ibeudôh Iblih. Iheuet, "Ai, nyang peue ka kajak momo bak kubu kah? Kamoe sayang that keu Nabi Sis. Kamoe rindu that keu Nabi Sis. Kamoe hana droe peugah sayang that-that, tapi keuneuk ka meuninggai. Keupeue kajak klik-klik bak kubu? Kamoe sayang that." Ibeudôh Iblih, ipeugét patong. Ipeugét patong, ipeurupa Nabi Sis. Icok yue peuduek lam kama. Nyoe cok patong peuduek lam kama. Watée teuingat keu Nabi Sis, bék lé jak bak kubu jak klik-klik. Kiban cit, tamong lam kama, buka pintoe, eu sigoe. Asai ka puléh lé rindu, tôb ju. Bah? Enggak. Pada rumoh na patong juga. Asai teuingat-ingat Nabi Sis, tamong lam kama, buka, jinguk sigoe, ka puléh rindu, tôb. Hana jak lé bak kubu jak klik-klik. Nyang tuha-tuha nyan rupanya ka abéh meuninggai. Nyang buka-buka pintoe jinguk-jinguk patong ka abéh meuninggai. Meurayeuk teuk aneuk-aneuk cucoe nyan. Ibeureumpok Iblih lom. Hai, nyoe awak droe keuh, ci ka eu lam kama na patong? Na, nyan patong nyan patong cik kah jameun. Ata nèk kah? Nyan nèk kah jameun beungoh seumah, malam seumah, awak kah pian akan seumah-seumah. Nyan lé ka Iblih cukup licik. Awas Iblih seumah. Awas Iblih seumah, yue peuduek mantong, yue jinguk-jinguk juga. Teuka lé aneuk cucoe ka seumah. Ibeudôh aneuk cucoe mi seumah teuh patong lam kama. Geudakwah Nabi Nuh meureutôh thon hai patéh lé. 40 droe, 80 droe nyang patéh. 40 agam, 40 inong nyang patéh. Laén patéh lé. Dudoe Nabi Nuh meungakée teuh. Teungoh seumah-seumah patong nyan meugeupeutrön ayat, "La ilaha illa illallah. Geudeungoe malaikat Arasy, "Uma galak that zikir nyan. Meunyoe meunan tagabong lom." Geugabong lom. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Ha, kana lé. Keupeuet. Allahu Akbar. Nabi Ibrahim. Syariat Nabi Ibrahim, kurban. Geucok Nabi Ismail, geumé nanggroe Mina, geupeuéh lam uruek, geuneuk seumeulih. Nyang keu inan lah tanyoe ureuëng gampông biasa, asai ka buleuen haji, ka na geucok kaméng, geuseumanoe, kan, leumo, seumanoe, geuseugot ôk, geupeubudak. Nyan hana peue-peue, tapi kon wajéb. Bék entah meunyoe hana tapeubudak leumo, hana peubuet, bék. Meunyoe meuteumpat muboh li bak leumo agam, bagi nyan. Oh, teukeudi geupeulimbot ngon ija ka keuh hana peue-peue, tapi nyan kon wajéb nyan. Geukalon Nabi Ismail sigohlom geumé keudeh jak seumeulih, kan geuseumanoe lé Siti Hajar. Beusok bajée-bajée göt, maka jih ureuëng gampông teuingat meunyoe meunan bah tabalot leumo ngon ija putéh. Nyoe teukeudi neupeubuet jeuet, tapi bék lé neubalot leumo. Neubloe ija putéh meulhèe mètè, neujok bak abu, takalon gurèe-gurèe nyang seumeulih leumo, neuyue peuduek ateueh bahu gobnyan. Neuyue peuduek ateueh bahu gobnyan, neuyue seumeulih bak gobnyan. Jadi, lheueh geuseumeulih nyan, geucok ija putéh, geulipat-lipat, geumé bak ceucok, geucok keu bajée, jeuet geujak Jumat. Nyan nak balot-balot leumo. Keunong darah leumo, hana jeuet boleh. Nyan meunan, peuduek ateueh bahu teungku meunan. Teuma na geuyue pulhoh leumo bak ceureumèn lom, jipok ceureumèn ram jungka. Ipike leumo ngon nyan. Nyan ada masa ada hana neubuah, hana buku. Nyan meunan, tapeubuet nyang nyoe-nyoe. Oh, teukeudi na ureuëng gampông peubuet, bék neutham cit, bah minai keudeh. Nyan meunan. Alheuh nyan, neukheun Nabi Ismail lam uroe, "Ayah, meunyoe ayah neuseumbalih lôn, ayah tôb mata lôn, bék saléng meumandang ayah sayang keu lôn, hana sempurna keureubeuen ayah." Nah, maka geutôb mata, bék saléng mandang. Maka jih rupanya mata bahaya. Sabab dari mata turun ke hati. Iboh minyeuk bak SPBU, plak, maka lancut tu keunoe jih. Muntung keunoe jih. Nyang trok bilék, ka deungoe lé. Kata duek masa kau balai, biar dah usaha. Bendera. Bang ku meublak tu lôn. Ya, brek kau diklek lagi, roh-roh lam mata. Diklek tengok, kon. Rupanya mata membahayakan. Makanya kheun Nabi Ismail, "Ayah, meunyoe ayah seumbalih lôn, ayah tôb mata lôn, bék saléng meumandang eunteuk ayah sayang keu lôn." Hana sempurna keureubeuen ayah. Nyang keudua, ayah ikatan bak lôn, ayah peuburuek, bék ayah ikat brat-brat. Hana sempurna keureubeuen ayah. Ayah peuburuek ikatan bacut. Ka jih ureuëng peureubah leumo uroe keureubeuen, beuleumbot bacut. Nyoe geutarek teusuet ka tok leumo. Kruk su tiga. Ya, gohlom meusi rab maté. Alheuh nyan hanjeuet asah sikin parang dikeue binatang, hana adab. Nyan cring, cring, cring. Leumo teuh. Keu leumo nyan sie-sie ju, bék piye-piye. Ih, buan akai. Nyang keudua, seumeusie beutajam sikin, beutajam parang bék meulanya. Nyan tu gru, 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 gru. Ikheun leumo na jadi sie mana ya? Keupeue meunan tumpôi that? Dan watée tasie beuputôh dua urat, urat nafah ngon urat makan. Lalu watée geusie saboh urat putôh. Putôh urat saboh, geupeuleueh ju, ibeudoh kayang meurot. Ikheun lé ngon ka lheueh peugah, ka sie bak utông kayèe nyan meuhantu, ka teucok ka beudoh. Kan meuhantu nyoe hana putôh sikrek teuh. Nyang peugah lom, lembu ajaib. Mana lembu ajaib hana putôh urat nyoe? Makanya seumeusie beutimang, balek sikin, yub ateueh, nyak putôh mandua krek. Nyoe ka putôh dua krek, hana lé, hai urat nafah ngon urat makan, pane na jeuet lé beudoh leumo. Bagi iték kita sipo, ya rok-rok umpul lom. Ikheun iték nyang kam darah ko, iya muda. Ureueng sie lôn hana jeulaih. Nyang nyoe roh jak rok-rok eumpeuen meunan iték inong, kan klik iték inong. Am deh ka lheueh nyoe, ka lheueh nyoe juga beudeuh keu lôn lheueh nyoe. Jeuet taseumeusie beuseb syarat nyan. Nyan. Nabi Ismail geupeuduek lam, geucok sikin Nabi Ibrahim geupeuduek ju. Nyan, cukup tajam sikin. Putéh meublek-blek sikin, cukup tajam, tapi hai pajoh. Beusi. Imusu. Ya Nabi Allah Ibrahim, han geupri pajoh takue Ismail bak lôn. Meunyoe lôn pajoh, lôn taát keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taát keu Allah. Han lôn tem taát keu droeneuh, kareuna droeneuh makhluk, lôn juga makhluk. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Han jeuet taát keu makhluk, keu makhluk meunyoe muwoe maksiet keu Allah. Beurangkaban neukoh han lôn tem pajoh, sabab Allah han geubi pajoh. Aci neutak batée sampéng geubi pajoh, ci neutak na pajoh. Pang geutak ukah. Nyoe jak rok-rok hideh. Nyang keuinan musoh sikin masa Nabi Ibrahim. Nyoe inoe musoh sikin hana lé ureueng buka mi. Makanya nyoe adik-adik nyang gadis-gadis, nyang kerja-kerja bak teumpat kerja, kadang dilakée lé bos kerja. Kalau engkau lamar kerja di sini, kau pakai celana ketat, kau pakai baju ketat supaya kami banyak pelanggan. Tapi disebut lé adik nyan, "Pak Bos, saya mohon maaf ya. Kalau kami kerja di sini, kami pakaian kami seperti ini. Kalau Bapak menerima, alhamdulillah. Kalau tidak, nggak apa-apa." "Oh, kalau kalian nggak mau pakai celana ketat, kalau kalian nggak mau pakai baju ketat, ya udah, kami pecat." "Bapak pecat aja, nggak apa-apa. Tapi tunggu saja ya, Bapak dipecat oleh Allah. Karena Bapak menghina syariat Allah, kami tidak. Dan kami pun kalau nggak kerja, nggak lapar pun. Tapi hati-hatilah yang punya-punya tempat kerja, bék sampai pelayan-pelayan tanyoe dipakai bajée ketat ateueh peurintah tanyoe, berarti jih jitaát keu tanyoe jitem maksiet kepada Allah. Han jeuet taát keu makhluk meunyoe muwoe maksiet keu Allah, termasuk mak-mak, ibu-ibu. Keu lakoe nyoe tanyoe tajak khauri Medan. Nyan bék ka sôk bajée gamis. Pakai luweh ucap tu. Bajée buah Medan dari kota metropolitan ya. Buaya kah? Keu peurumoh, bang. Di Jumat di keu buet. Jumat, Hamis, lôn buet, tapi lôn buet. Tapi duduk dah, hanya pakai bajée ketat. YouTube tuboh, leuput-leuput tuboh, lagée Fatimah Zahra, bang. Tapi droeneuh lakée bajée lôn beuketat, nyak di leuput-leuput tuboh lôn. Beumaté lôn hana lôn tem sôk bajée ketat. Uma ka hana ka taát keu lakoe, bang. Taát keu lakoe nampak pat. Nyang peue taát hunyueng dan hunyueng nyan. Beurangkaban neulakée pakai bajée ketat bak lôn, neulakée pakai luweue ketat bak lôn, sampai maté han lôn tem pakai. Karena lôn meunyoe lôn pakai, lôn maksiet kepada Allah. Han lôn tem taát keu droeneuh, karena lôn maksiet Allah. Oh, meunyoe meunan kah hana taát keu lôn, kutaleuek lhée dah. Bék lhée, bang, siribée jih boleh. Memang droeneuh kon lakoe peunyakét. Teupeue lôn ka lôn tem tôp aurat, tapi neuyue pakai bajée ketat, biet-biet droeneuh, bang. Kan malah neucok lôn leumé dalam syurga-Nya Allah, tapi lôn nilanya neutiek lôn dalam neuraka Allah. Kalau lagée nyan lakoe hana peureulée keu lôn. Nyan, nyan. Tapi nyoe kon, adék pakai baju ketat ya? Siap. Akan turuti perintah abang. Asal abang mau, semuanya adik turuti, yang penting abang senang. Peuseunang. Teungoh lam neuraka hidup semati. Makanya bék taát kepada makhluk meunyoe muwoe maksiet keu Allah. Sikin sendiri hai tem taát. Sikin hai tem taát keu makhluk, karena yo maksiet kepada Allah. Ka keuh watée geurok-rok hai pajoh, Allah peurintah malaikat, "Ya malaikat, cok kibas tuka deungon Ismail." Geupeutreun di kibas. Watée geupeutreun di Nabi Ibrahim, ban deungoe geubaca zikir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu nyan, zikir nyan rupanya zikir Nabi Ibrahim. Geudeungoe lé malaikat Arasy, umat meunyoe meunan tagabong lom. Geugabong manjadi empat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Geubeudôh Nabi, geubeudôh malaikat geujak bak Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, Allah neuilhamkan pada Nabi dan neupeurintahkan pada malaikat dan nabi-nabi, bak geupeurintah lé Allah nyoe, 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 nyoe kalimat." Geuseuôt Nabi Muhammad, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan geuseuôt lé Nabi Muhammad. Maka geupeusaho lé malaikat lom manjadi lima. Kana lima kan? Ha, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Subhanallah soe zikir? He. Lagèe beuet dalam rambot ko. Jiukeue dengan likot. Subhanallah soe zikir? Zikir malaikat. Walhamdulillah soe zikir? Zikir Nabi Adam. Ya. Ha. Wala ilaha illallah soe zikir? Zikir Nabi Nuh. Allahu Akbar soe zikir? Zikir Nabi Ibrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim soe zikir? Zikir Nabi Muhammad. Ya, nyang bak ujong kok rayeuk tu. Bak nyan ingat apa? Maka limong macam zikir nyan, nyang keu nyan geuyue mulazamah baca sabe-sabe. Ya, baca sabe-sabe limong macam nyan. Adak bak tawaf nyan cit baca, kadang na leupah umrah. Ya, baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Lôn peue su pesawat. Ha, nyoe peue? Ha, sejuk. Ha, bukan. Kembali bak bunoe lom. Jadi, Allah kan di atas. Allah menguasai aras, karena aras paling rayeuk. Meunyoe peudikit Allah nyang paling rayeuk aras, nyang paling banyak malaikat. Di bawahnya binatang laut. Meunyoe binatang laut ngon tanyoe lé binatang laut. Aci cok eungkôt bacé saboh nyang ka hamil ci peuleueh lam bèe. Nyoe céh aneuk peuloh ribèe aneuk lam bèe. Meuribèe aneuk eungkôt bacé lam bèe, nyoe céh. Nyan saboh mak ribèe aneuk. Jadi nyang malam nyoe peudoh mak lé. Nah, soe lé tanyoe ngon eungkôt. Lé eungkôt, soe lé eungkôt malaikat. Lé malaikat. Makanya malaikat 'oh malam Lailatul Qadar geutreun dari langit. Banyak-banyak batu-batuan di bumi, lebih banyak malaikat. Tapi watèe geutamong, watèe geutreun malaikat, geujak dalam rumoh keu Abi Saleuem. Tapi na rumoh han tamong, geulewat sagai. Salamun, ya Abi Saleuem, rata rumoh. Maknanya ya Amir Ahmad. Tapi na rumoh nyang hana tamong. Nyang peurtama, rumoh na AC. Keudua, rumoh na patong. Keulhèe, rumoh pajoh hareuem. Keupeuet, rumoh putôh keuluwarga. Keulimong, rumoh durhaka ibu bapa. Nyang maksud hana tamong malaikat rahmat, malaikat maut tak tamong. Bentuk komite AC dua aneuk nyak seulamat bak meulimong Tuhan. Malaikat maut ada lam pungo saya gacok. Asai ka trok masa maté, teutap gacok. Pai taduek nan jak. Ya, keujeuet nyang meunyoe bak maté geusom lhèe boh. Teumpat, seubab, watèe, nyang peugah. Teumpat, seubab, nyang peugah. Keujeuet meunyoe maté nyoe hana pat elak. Keujeuet mak ayah nyoe ibadat beukuat ibadat. Hana trép lé ka meuninggai. Lôn kalon hi malam nyoe cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Nyang model teubiet dari rumoh, sôk silop model sipak-sipak ilèe nyan hana trép lé. Kiri-kiri ilèe, golom tamong lagi. Meubalek silop ka peuet goe baru sôk. Nyan hana trép lé. Watèe tabatuk glah, tarudah glok, nyan hana trép lé. Teubeudôh model seutôt-seutôt tamèh ilèe, nyan hana trép lé. Makanya ka jeuet banyak ibadat. Ya, ya. Ka keuh neuék Nabi. Jak bertemu dengan Allah, Allah kan di langit. Teungku, keunan kitab geupeugah Nabi geukalon Allah dengan mata kepala. Tanyoe kalon buleuen di yue ma-u. Peue tanyoe yue ma-u, peue buleuen yue ma-u? Hah? Tanyoe yue ma-u. Takalon buleuen yue bak umplam. Peue tanyoe yue bak umplam, peue buleuen yue bak umplam? Tanyoe yue bak umplam. Buleuen meunan yue bak umplam dah teupat kan. Takalon buleuen yue bak sawét. Peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét? Tanyoe yue bak sawét, buleuen meunan yue bak sawét. Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah kan di Sidratul Muntaha. Baca Allah, Allah tidak bertempat. Nah, geutanyoe kalon buleuen. Nah, makanya Allah tidak bertempat. Man teungku teuk tameudoa jaroe langét kah? Rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka jaroe meunoe. Meunyoe beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, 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 meunoe. Laén peue deh. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét. Maka jibuet jaroe meunoe. Ha. Meunoe jeuet, meunoe jeuet, meunoe jeuet, meunoe jeuet. Nyang meunoe ka brat lé. Ka main. Jeuet. Teungku, na cit ureueng baca doa, geuseuôt, amin, geuseuôt, tapi jaroe han geubot. Ada bapa geudoa, nyan kiban nyan. Nyan nyang seuôt-seuôt amin jaroe ada bapa, nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah, "Ya Allah, neubi peujeuet hana peujeuet." Pasrah that ureueng. Lé keutabeuet. Buet jaroe maya. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa lah langit. Kan di langit Allah, Allah tidak bertempat. Nah, makanya Nabi geuék keudéh u langét jak cok seumayang. Sigohlom Nabi ék u langét. Nabi geuék bak Hijr Ismail. Watèe lôn cerita Hijr Ismail, pat teubayang. Sampéng ka, inoe ramé ka ureueng kalon Ka'bah? Ramé, Mak? Ramé. Bak kalender. Keupeue bak kalender? Tanyoe ureueng Banda Aceh, ureueng kaya-kaya, beurangkat umrah. Ya salam, rumoh Bibi Raya, kubu Nabi hana meurumpok sapeue, ya Allah. Neukheun lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Meunyoe Nabi kheun wajéb, hana ragu dan bimbang, kareuna Nabi siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Maka soe nyang kunjong kubu Nabi, uroe kiamat meurumpok syafaat bak Nabi, kareuna langsong tabi saleuem keu Nabi bak Raudhah, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Langsong meurumpok deungon Raudhah Nabi. Sinan keuh seunang dan bahagia, nyang barokon takalon-kalon sagai bak gamba, uroe nyan langsong berhadapan deungon Nabi. Man pane yum péng teuma 32 juta, kita bawa emek sagai. Cok emek nyan teungoh jok ju bak showroom. Keu showroom gabuk that umrah. Ampai gabuk-gabuk meunoe, nak li. Kata eh malam, tapi cok-cok kan nyoe. Tiga ke, dia duduk, dia dah. Membuka meunan, tapiem keudeh. Tabloe nyoe lalu meumahai tu. Puji gabuk that, lôn jak umrah. Pasoe nan travel beurangkat. Trok keudeh ka meuninggai hana woe lé. Alhamdulillah. Meuseupôt-pôt tuboh meusapat deungon tuboh para nabi, tuboh para syuhada, deungon tuboh para keuluwarga Nabi. Hana meusoe-soe badan tinggai dih. Nyoe lé tamé keudeh tapuwoe lom. Toh keudeh ka gleh, toh gunong dah bolong. Makanya mak ayah muda rezeki berangkat umrah. Bèk teungoh teulah hana pat peugah teulah gadoh rili-rili rumoh. Rumoh nyan tinggai keunangan hana trép lé. Teudawoe lam kubu rumoh tinggai keudroe nyan ibeudôh ni kudoh saboh-saboh tamèh. Tanyoe lam kubu keunong poh hana kupiah tu. Makanya bèk lé neupike keu rili rumoh. Rumoh nyang ka na ka jeuet nyan nyoe ilèe. Keupeue raya-raya that rumoh taduek pih hana. Ulôn rumoh-rumoh kadang péng tapeugah hana jeulaih, taseumayang di dalam pisah tapi geutueng hana. Kana tapeugöt rumoh péng hareuem. Tabloe batèe péng hareuem, tabloe seumén péng hareuem, tabloe beusoe péng hareuem, tabloe plafon péng hareuem, tabloe keramik péng hareuem, tabloe seng péng hareuem. Taseumayang di dalam sah, geutueng hana. Tahara-hara beugeutong, pane geutong nibak teumpat hareuem. Maka meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, peugöt jambu luwa saboh, pih lom salah. Lewat ureueng luwa gob bawa halal. Mak rumoh beda, haram, haram, haram. Bukan göt taduek rumoh bantuan. Enteuk ka kisahkan enteuk syarat-syarat sah seumayang. Makanya berangkat umrah. Na rindu mak umrah? Insya Allah. Berangkat. Nyang meuh mak jaroe kudoh. Aduh, bah-bah. Nyoe teungoh meuhai meuh. Teungoh jak ju keudeh bak toko meuh. Buet ju toko meuh. Aku blah abéh lah. Abéh. Teupeue sakét singoh, sakét that-that, watèe mata ka teupet. Mata lôn ka teupet jaroe ateueh dada. Itu manoe sineuk-neuk isuet. Leueng-leueng isuet, dalam takot-takot isuet. Imè bak toko meuh, ijok bak telepon, ibeurangkat umrah, jijak haji, lôn lam kubu. Teupeue sakét ngon meuh lôn ijak haji. Watèe udép lôn hana kujak, awak yo kuabéh meuh. Bahaya, bahaya. Awak laén juga trep-trep. Trep-trep. Makanya bèk jak-jak, itu bahaya harta. Ikot jak, ya pikir, takot abéh, takot abéh. Iblih peubuet laén. Bèk jak, bèk jak, bèk jak. Abéh, abéh, abéh. Padahai abéh nyan hai guna. Abéh, abéh. Dah sambung, dah abéh. Bèk jak-jak. Meunyoe teuka goe tuha ureueng jak. Watèe ék sawah, awai ék tungkap ngon ureueng. Meutunggok bak geudong sawah kaca, apa? Icok lé pramugari. Ibu nomor berapa? 60. Nomor 20 ya, Bu, ya? Ya. Kai peuduek bak kursi ni, Bu. Kursinya ya. Di samping ya. Dekat-dekat kaca ya. Enggak. Ibu pasang sabuk. Ah, enggak. Pasang lé pramugari. Mana kopernya, Bu? Empat. Di atas ya, nanti ambil ya. Enggak. Duduk ya sebentar ya, kami siap-siap dulu ya. Enggak. Na ranu. Bagi ranu bak pramugari. Nggak ada, Bu, nggak ada, Bu, nggak ada sini, Bu, nggak ada. Ah, oke, nggak ranu. Hanya udah sampai ke ranu. Hai ka biasa bak dalam belakang. Ini kan orang kampung rukok. Yang kejut penyakit rukok hana malèe. Kata hana rukok, kok bak. Hana malèe. Kok bak. Datang belakang tancok yura kopi dulu. Ikan saya kasoh, jadi pengalaman saya duduk lé ke dia. Ada duduk soh. Jadi ada ipancing, ipeuduek blok mil, ipasoh lé dalam. Cara peuduek ikut jiji soh. Ada lagi ubah, ada lagi ubah. Maka ini tak biasa, ini. Jadi, nyang keu nyan. Tapi nyoe ka tajak keudeh cukup aman, mak. Bahagia that, bai treun kapai tu keudeh bu, ya Allah. Bai peutreun pesawat, takheun tiket. Mi, tiket pesawat jak woe lom, mak. Hai, ini. Jak woe lom, jak woe lom, jak. Hai, ini. Hai, ini, ini. Pajan jak, lôn jak Madinah, lôn jak Mekah. Hai, itu wali. Jineuteh nyak sigoe. Nyang ka lheueh jak, cara piah peugah lé, bandum ka bahagia. Mudah-mudahan nyang ka tajak nyan bèk cita-cita bak gobnyan seulamat. Ladôm dak haji bisa gadôh pahala. Ladôm pun goe jak wajéb. Geujak jak kunjông uroe haji, bèk uroe geuwoe phon jak kunjông. Uroe phon jok keu aneuk. Uroe phon jok keu peurumoh, uroe keudua jok keu aneuk, uroe keulhèe jok keuluwarga, uroe keupeuet geujak nyoe. Nyoe uroe phon ka meujungok ju meunan aneuk miet iduek ju. Ih, kok trép ka ipreh yah. Kok trép ka ipreh mak haji woe haji. Ka trok tanyoe, ka duek-duek sampoe nyan dan aneuk miet ka jak tap bak pintoe nyan. Ineuk jak bak mak haji ka meukaleueng ngon jamé. Keuneuk jamé beumeungerti bacut. Man teungku tajak uroe peuet ka abéh mandam dam. Maka jih jak kunjong ureuëng woe di haji, uroe-uroe keulhèe, uroe keupeuet jak, uroe keuphon jok keu aneuk, uroe keudua jok, uroe keuphon jok keu istri, jok keu aneuk, jok keuluwarga, nyan baru jok keu ureuëng gampông. Meunan. Nanti tata cara jak ureuëng kumunjong nyan kan cara keudroe. Nyan jak trok ureuëng jak jamé. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma tapiôh?" "Jak kunjong droeneuh woe di haji, alhamdulillah. Karena ureuëng woe di Mekah kami kunjong banyak pahala." "Beutôi, beutôi, alhamdulillah. Taduek, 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 taduek." Di Teungku Haji nyan geuhôi peurumoh. Hek. Biasa nyoe kali kawin, hek. Nyoe gohlom, dek. Mana tu ka tuha-tuha jak ka adik je. Mah harôh lé, sabab hana jok adik. Agak muda pecut. Nyoe takheun papa kali papa fafa. Ka hana lé go ka am ka mangén hampa lé. Tapi jeuet, panggil saja nggak apa-apa. Keromantisan dalam rumah tangga hana peue-peue. Oh, papa mama terserah. Hana peue-peue. Walaupun nek-nek ka jeuet cit, tapi nek kita nyoe. Nah. Kakek, panggillah beliau dengan romantis karena Nabi pernah geupajoh makanan, Nabi geulakée ié bak Aisyah. "Ya Aisyah, tabi ié keu lôn." Aisyah geupeugah, "Gak colek ié keu Nabi, bèk laén nyang gata jeuet tabi keu lôn." Aisyah dengan malu-malu geujok, "Ya Rasulullah, nyoe pat." Geucok Nabi ka geujép ju, geuwéng-geuwéng geuteutôt teuntang-teuntang beukas bibie Aisyah. Watée geujép Aisyah, "Uku, ya Allah, suami lôn nyan ban lôn maté." Jeuet nyoe lagèe nyan cit. Kadang lakoe lé pajoh keureupék. Ma ureueng pajoh keureupék, lagèe leumo pajoh limbung. Hai grah ju. Di lakoe ka cok ié nyoe. Cok ié nyoe. Keu peurumoh, bak dalam jép. Laén kacau. Hai dalam jép ni jadi batuk lah, batuk. Ha. Nyan ulang. Inong baru batuk, oh, ka peunoh rumoh ka batuk. Yo awai neucok lôn, neumé ulèe lé neubatuk. Boh bu saboh pipèk, ipeuduek saboh dua krèk pipèk, neuboh sikrèk, tinggai sikrèk, jép berdua. Satu kelapa minum berdua. Nyan ka batuk, sabab ka peunoh rumoh. Itu guna kai. Makanya cok keromantisan tidak apa-apa, panggil saja. Ya, hei, ju digalak-galak tanyoe lah. Yang penting ka hei. Kheun lé Teungku Haji, "Hai ho teuh." Nampak lôn Teungku Haji. Taboh ié keu jamé. Gèt, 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 Teungku Haji. Iman tam-tam taboh. Gèt, gèt. Ahai, keu korang jalan. Peue na Teungku Haji? Taboh ié keu jamé nyoe kan, keu cangkir nyang lôn jak keudua, bah. Keu cangkir nyang lôn jak keudua. Karena cangkir kunéng nyang lôn bloe lôn jak keudua, nyang keu cangkir nyan taboh. Gèt kheun istri, ya lôn. Leupah gadôh peurumoh bak dapu, dijamé geutanyong. Teungku Haji ka lhèe goe jak haji? Alhamdulillah, insya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, ka lhèe goe, alhamdulillah, insya Allah, insya Allah. Nyan tanpa terasa, dengan cara halus gadôh pahala haji, karena geupeudeuh bak jamé licik that rot cangkir. Muphom, eh? Teuma meunyoe geukheun bak jamé yue, "Hai, ilôn ka lhèe goe," peue makon kurang tahi. Rot cangkir geupeugah, rot deh geupeugah. Taboh ié keu jamé, keu cangkir nyang lôn jak keudua. Berarti keuneuk peugah bak jamé, ilôn ka dua goe. Man cara peugah agak halus. Kué-kué cara peugah ni cinta. Lagèe ureueng jameun lakèe meunikah ngon ureueng janda hana langsong. Peue jeuet lôn tamah silop bak pintoe nyan. Geuseuôt janda jameun. Hom hai meunyoe mungken silop awai teuka putôh. Ceurang lawai. Inoe dah lagèe tamah silop, hai jam ni. Iban jeuet lôn tamah silop bak pintoe nyan, bèk, bèk, bèk. Baroesa lé pukul asai siblah, bèk. Inoe hamba lé. Itu meh cok igoe, dia menjing. Maka dia haba muwek, nah. Makanya hati-hatilah ibadat. Gadôh pahala dengan cara licik halus that. Yang bisa saja tamong dalam sifat ujub dan riya. Ka keuh Nabi geuéh bak Hijr Ismail, teungoh geuéh seublah kanan Nabi Saidina Hamzah, seublah kiri Nabi seupupu Nabi. Teungoh neuéh bak Hijr Ismail, tiba-tiba trok malaikat Jibril, neucok Nabi Muhammad neumé bak teupi sumur Zamzam. Geucok Nabi geumé bak minuman Zam-Zam, geubeulah dada Nabi. Kheun malaikat, "Ya Muhammad, berubahlah, tidurlah, berbaringlah, berbaring." Geuéh Nabi, geuplah. Geuplah inoe, geucok minuman Zam-Zam, geusuci dada Nabi, geutôb lagée sét, hana beukas neublah, hana darah. Nyan operasi mukjizat. Operasi mukjizat. Nah, lheueh nyan ka suci mandum, kan Nabi kuto até bukan? Hikmah kepada umat. Lheueh nyan Nabi, baru Nabi Isra dan Mi'raj. Geuék ju ngon Jibril dan geudampingi malaikat Israfil dengan binatang burak. Trok langét. Soe luwa, kheun malaikat langét pertama. Lôn Jibril, deungon soe? Deungon Muhammad. Nah, di langét. Soe luwa? Lôn Jibril, deungon soe? Deungon Muhammad, teuhah langét keudua. Sampai langét keutujôh sama mandum teuhah mandum. Karena nyang ék khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang suci luwa dalam. Ureuëng nyang lagak luwa, teuhah mandum. Teuhah mandum langét mandum teuhah, karena nyang Nabi nyang ék. Maka sampai leupah daripada langét keutujôh, Sidratul Muntaha, langsung neuteurimong salat bak Allah, neupeutreun keunoe u bumoe. Ya. Na malaikat di langét tu. Peungawal gobnyan 70 ribée droe laén. Peungawal. Na ureuëng nyang kawal 70 ribée? Kalau na, malaikat nyan peungawal 70 ribée. Watée Nabi Isra Mi'raj, malaikat geubeudôh. Nyang teungoh rukuk beudôh, nyang teungoh sujud beudôh, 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 beudôh. Peumulia Nabi. Di malaikat nyan hana beudôh. Duek ureuëng. Neuduek ibadah beudak keudroe nyan beudôh. Di Nabi Muhammad lheueh teurimong seumayang geupeutreun lé Allah u bumoe. Di malaikat bunoe teungoh geuduek rhot keudroe. Rhot dari langét meulayang-layang di likot bukét Kif. Keunan likot bukét rhot sayeuep patah. Muka beulumuran darah. Neumo neuklik likot bukét. Geudeungoe jeuretan klik lé malaikat laén, geujak keuneuk gaeu, maka ka malaikat ka patah sayeuep. Muka meulabô darah geutanyong, "Pakon kau barô?" Lôn ka ya teuh. Nyoe. Apa je kau, kau kena kau barô? Aneuk empu teubak. Teungoh lôn dua droe. Keu malaikat droe teuh, ha, mungken. Neumeudoa, ya, neumeulakée bak Allah, neuyue peupuléh sayeuep lôn, neuyue peupuléh muka lôn, neuyue peuduek lôn bak seuhot, neuyue neumohon bak Allah. Keu malaikat droe teuh, "Hana teujeuet ngon lôn, ngon peue teubak. Peue teubak lôn?" Nyang tanyoe ka neupeuet, nyang peuduek lôn keudroe. Mungken. Geukheun malaikat nyan, nyang na saboh malam lewat sidroe manusia geudampingi lé malaikat laén. Malaikat teungoh rukuk beudôh, teungoh sujud beudôh, teungoh ibadat beudôh, beudôh peumulia. Lôn hana beudôh. Lôn pike rayeuk lôn ngon gobnyan. Ngon gobnyan dua droe dampingi, lôn 70 ribée droe. Ka rayeuk lôn. Gobnyan lheueh geuék watée geupeutreun lé Allah keunoe barô. Lôn teungoh peuduek lôn keudroe. Keu malaikat nyan. Nyan nyang ék malam nyan, nyang keu nyan kekasih Allah, nyang keu nyan nyang meugandeng nama lam syeuruga, nyang keu nyan na alam nyoe kareuna na gobnyan, nyan kekasih Allah nyan. Allah geupanggil. Geujak bicara keudeh u Sidratul Muntaha, peue jeuet hana neubeudôh? Engkau kira rayeuk lôn. Ilôn nyoe nyang salah, hana nyang lakée doa lé Allah. Meudoa tiep neulakée keu lôn, hana teujeuet lôn, ka ubeut salah nyan. Iko pi beudôh, peue jeuet roh neubeudôh. Engkau bak kira rayeuk lôn. Neumohon ya, neulakée bak Allah, kareuna ka geuklik-klik, geumeulakée lah lé malaikat nyan. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, Droen Maha Tau, nyoe malaikat nyoe, ya Allah, geulakée geuyue peupuléh droe keu sayeuep patah, geuyue peupuléh muka beulumuran darah, geuyue peuduek droe bak seuhot, ya Allah, Droen Maha Tau. Geuwahyu lé Allah, "Ya malaikat, peugah siat bak malaikat nyan, yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe. Yue meuseulaweuet keu Muhammad, ya lôn peupuléh." Lheueh geumeuseulaweuet, geupeupuléh, geupeuék bak seuhot. Nyan Nabi Muhammad, malaikat tinggai di langét, peungawal 70 ribée, cuma hana geubeudôh Nabi nyan. Dari langét nyan ho jeuet. Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet ibadat. Cuma hana geubeudôh Nabi lewat, pak tu. Watée beuleumoh lôt, meujumbo, ha, rumoh keunoe. Lé ho keunoe rot. Watèe meuseulaweuet keu Nabi meumeugrak, han tabeudôh. Lhèe ho keuneuk rhot nyan. Nyang kaya nunggu bunoe han beudôh, nyoe jadi beudôh lom. Kecuali uzur. Makanya sering-sering biasa gurèe-gurèe tapeubeudôh ureueng-ureueng nyoe mandum pakai irama nyang mudah geuseuôt dan bèk beunyaman bak geudong. Lalu geutanyoe irama uroe, namanya irama uroe, beudike uroe. Jadi tanyoe teungoh taduek, nyoe tapeudong nèk tu. Irama pipah wayang. Salatullah Duek lom. Ikeu nèk bèk neuduek. Kon kuduek, duek keudroe. Kon salah gobnyan, irama panyang. Nyang keujeuet ureueng dong ikeue perhatikan keuadaan gob bacut. Bèk galak-galak tanyoe, sayang nèk. Ulôn ka seumayang, kadang ayah panyang-panyang, jeuet cit geuyue panyang ayah, tapi ka keuadaan gob. Kadang nèk itu. Ayah Yasin. Nèk umu 20 ateueh. Ilikot ka meunoe-meunoe. Lheueh saleuem geukheun bangon. Awwalu wal akhiru, nyoe awai, nyoe akhé, beumaté, Tuhan kujak lé. Wah, jadi imum payah perhatikan gob itu. Bèk galak-galak nyan. Ya, makanya watèe na seulaweuet beudôh karena meumulia Rasulullah. "Qumu ila sayyidikum," berdiri kamu menyambut ketua kamu. Ka keuh Nabi geuék u langèt manyang leupah mandum, tujoh lapéh langèt mandum leupah. Neukheun lé Imam Al-Ghazali. Peue neukheun lé Imam Al-Ghazali? "As-salatu mi'rajul mu'minin." As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj orang mukmin. Isra perjalanan bumoe, mi'raj perjalanan langèt. Maka kheun Imam Ghazali, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Salat itu mi'raj orang mukmin. Maka setiap salat langsung mi'raj. Bunoe Maghrib salat, Isya salat, di dikeue nyan juga salat. Dubnoe ka abéh ka salat-salat. Nyoe mandum salat ka abéh geumi'raj u langèt. Watèe geumi'raj dari langèt sa sampai Sidratul Muntaha, na leupah. Nyang keunoe keuh teungoh taduek tapike nyoe. Lheueh tasalat bunoe, boro-boro beureukan, bubena na salat ka leupah. Geucok amalan lé malaikat jak amalan. Lé geupeutuho malam, beu u langèt. Trok u langèt, geutôk-tôk di pintoe. Soe luwa? Lôn malaikat intat malam. Malam teupo? Malam bulan bin buleuen, malam bulan binti buleuen, malam seumayang, puasa, zakeuet, haji, seudeukah, meuratéb, seulaweuet, le nyoe. Jaga malam. Seuôt ju malaikat langèt phôn, cok malam, pupo tungkai. Hana lôn buka langèt peurtama. Karena peulaku ibadat nyan na peunyakét ghadab saja. Nyang peulaku ibadat nyan na peunyakét ghadab saja. Cok malam, pupo ateueh, hana lôn buka langèt peurtama. Makanya ureueng nyang na peunyakét ghadab, fitnah, adu domba, caci maki, buka ié gob, langèt peurtama han geuhah. Seudangkan amalan nyoe geuleupah langèt keutujôh, langèt phôn ka keunong. Jadi nyang meunan brat, nyoe cit brat. Nyang ka jih bèk lé marah-marah keu ureueng, bèk fitnah gob, bèk caci gob, buka ié gob. Cit dudoe manis keudroe, urusan ngon gob. Nyoe teuka seumula blang-blang pih keu gob. Teungoh seumula, na kajak khauri baroesa. Na ka linto beutôi, oh, dah. Hana jeulaih linto pih jeuet panyang. Minta eu linto sayang teuka dara baru. Buku lé blang-blang keu gob. Makanya mak, ayah, abang, teungku, oh, taduek tateumanyong kira-kira manfaat keu lôn. Kira-kira hana mau keu lôn, duek lôn. Diam itu emas, bicara itu perak. Sama hai meungon perak. Hai meungon. Sidroe ureueng agam geumeukawen han meukawen lé. Lidah kawen. Geumeukawen han meukawen lé. Barô geumeukawen payah geuteumanyong 100 droe ureueng. Lheueh geumeukawen galak ka ureueng inong. Daripada ureueng inong dong ka galak. Dudoe gak teumanyong bak ureueng. 99 droe ka pih gak tanyong, jawaban hana kawen, tabak kaôi. Hana kawen, tabak kaôi. Ka geuwéh keunoe geuwéh keudeh, 99 droe ka tanyong, jawaban hana kawen, tabak kaôi. Hai geupike lé bak geuwéh-wéh meureumpok turun pungo. Jadi tanyong bak nyang pungo nyoe kadang jeuet kawen bak jih. Hai geuwéh lé ka hék geuh. Di ureueng pungo nyan bak takue na tuleueng. Geucom-com bak nyoe, geuta lôn takue tuleueng. Bak punyueng tuleueng geuntông-geuntông, ôk geunteng-geunteng, bajèe ukah-ukah. Bèe, berarti nyang bèe. Meugeue deungon, "Hai. Dan oleh. Keurumoh nyan, lôn. Nyoe. Peue boleh?" Nyoe lé. Peue? Lôn na sipeue-peue ureueng bak droe jeuet. Kheun ureueng kaul nyoe. Peue nyang? Kon na sipeue-peue ureueng bak droe jeuet. Geutôi rumoh. Jeuet neutanyong bak lôn kira-kira manfaat droe. Kira-kira hana manfaat droe, bèk jeuet, bèk tanyong bak lôn. Hana kiban jawaban mu. Teupeu tatimang jawaban nyoe. Jeuet neutanyong bak lôn kira-kira manfaat droe. Nyoe hana manfaat droe, bèk tanyong bak lôn. Dua-dua ragam gagai meunoe, nyoe keudroe lôn. Peue bah? Lôn kong gaôi, han kong gaôi lé, tapi nyoe ka galak keunan tu jelas. Droeneuh ureueng inong lhèe macam. Ha, bukan tanpa jaweueb. Trok bak rumoh ka na jaweueb. Nyang peutama, meunyoe meukawen ngon ureueng inong nyang ka lheueh na suami, meunyoe gèt ngon droeneuh, tuwoe keu lakoe awai. Meunyoe brok ngon droeneuh, tinggai keu lakoe awai. Uma, brat ya. Nyang keudua, nyan meukawen ngon ureueng inong ka lheueh na aneuk, nyan ubena hareuta droeneuh kreh-kreh jok keu aneuk jih. Uma, brat lom ah. Nyang keulhèe, nyan meukawen ngon ureueng inong ka lheueh sintu lé gob, musibah keu droeneuh. Sama deungon han jeuet kawen si nyoe. Ka abéh kan? Ka. Pak Wol. Geuhôi lam ureueng kaôi. Ai ngon lé nyoe. Peue lom? Kan ka lheueh jaweueb nyoe lhèe boh. Na sipucuk nyoe. Peue lom? Lôn neutanyong bak droeneuh, peue jeuet ék sampoe pungo lagèe nyoe droeneuh? Lôn neutanyong bak droeneuh, peue jeuet ék pungo lagèe nyoe? Geujaweueb pungo, bunoe teuh meurumpok phon pungo. Nyang meurumpok phon bunoe kuyue teumanyong nyang manfaat keu droe, peue teuma manfaat nyang tanyong pungo lôn. Urusan ngon pungo lôn nyoe. Peue rencana pungo droeneuh lagèe lôn peue? Hai, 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 kan hana hai. Ada nyang di hai. Oh, hai, hai, cit salah. Kan, man salah, cit salah, nak ada nyang pungo lôn. Berarti, takut, kemah. Dudoe geujaweueb cit keudroe guru pungo nyan. Seubeutôi jih lôn kon pungo lôn. Lôn teungoh mencari tawakal kepada Allah. Dudoe gak awai tu. Ha, ni. Maka dari kisah nyan, oh, taduek-duek, tatanyong-tanyong bak ureueng nyang manfaat keu droe, maka ka jeuet. Hana umpung buah. Titipu, titipu, hana umpung buah nyan. Tabuka aéb gob, tahina gob, tacaci gob. Dubna desya nyan duma. Langét pertama han leupah. Apalagi aéb gob tabuka, aéb droe teuh, meunyoe Allah geubuka aéb tanyoe ho dan ayah. Tapi syukur mantong geusöm aéb lé Allah. Nyang tuboh dan seumayang kiban hi teuh. Nyang geubalek ulèe uyuek ho dan kiban hi teuh. Tapi dubna aéb droe teuh geusöm lé Allah. Tapi aéb gob nyang ka dicari. Maka udeblah lagèe punong. Adak tapeuduek dalam kotoran, teutap saripati bungong nyang cari. Tapi lagèe lalat lam hotel bintang lima tapeuduek, tapi teutap kotoran nyang dicari. Peue lagèe unoe ureueng, bèk lagèe lalat. Lalat teumpat mulia tapeuduek, kotoran di situ. Maka hana göt deungon udeb lagèe udeb lalat. Nyan meunan, bèk buka-buka aéb gob, urusan uroe kiamat. Keujadian masa Imam Maliki. Meu'ah beureuyah meu'ah, sebagai motivasi untuk barang renungan bagi tanyoe mandum. Sidroe ureueng inong meuninggai. Meuninggai nyang teumanoe ureueng inong. Maka jih meunyoe teumanoe ureueng inong, ureueng inong teumanoe. Meunyoe meuninggai ureueng agam, ureueng agam teumanoe. Meunyoe teukeudi na ureueng inong meuninggai, tamong ureueng agam jak peuet pakwa, pakwa droe. Ka teudong lam kama manyét nyan cok pakwa teumanoe pakwa ilèe. Lheueh plè isi kureueng teuh pakwa, baru teumanoe manyét. Ka tapeugah bèk Bèk tamong-tamong ureueng agam dalam meunyo inong, bèk tamong-tamong ureueng inong tamong-tamong meunyo agam. Keucuali kadang-kadang, keucuali mak ék honda ngon suami, rhot ateueh honda bunoe. Lheueh peue meusangkot irok ka rhot, meuhu-hu meuninggai. Ibadah lakoe po rumoh seumanoe keudroe, peugafan keudroe, seumayang sama-sama, ibadah miyueb kubu. Meunyoe lakoe seumanoe, boleh. Boleh. Istri seumanoe lé suami boleh, suami seumanoe lé istri juga boleh. Tapi beumantong dalam ikatan nikah. Bèk mantan, nah, jadi. Ha. Cuman jeuet seumanoe ék lheueh. Ha, lheueh kan. Ham seulat peurumoh lakoe, seumanoe lakoe, pajan lheueh. Geu-eu teumanyét. Ngeumleuet deungon. Lalu peugah bak droen, aku bijok, tak keudidik ngon peuteh. Nyoe droen ka meuninggai, soe tôp lom. Lam manyét deungon tupat keudidik. Jadi mak meunyoe bloe honda, bloe moto bèk keudidik, mutang. Jadi meunyoe honda ada keudidik, dia klakson kan keudidik. Keudidik. Makanya boleh seumanoe suami, boleh seumanoe istri, kalaulah mau. Tapi beumantong dalam ikatan nikah. Makanya teungoh seumanoe manyét inong, sidroe inong seumanoe. Kok that trép seumanoe hana lheueh-lheueh, beungoh seumanoe ka cok droe gohlom seuleusai. Ureueng di rumoh ka geutanyong, "Hai ho manyét hana lheueh-lheueh?" Ho? Kadang kali seumayang di ka kubiet likot. Ureueng likot bak imum di dulu. Ka keuh geuhôi di sidroe inong, aci tamong lam kama peue lom hak nyan. Geutulak di pintoe. Ureueng inong seumanoe teungoh rumoh. Ka geuklik, beutôi klik. Pakon droeneuh? Lôn, jaroe lôn. Pakon jaroe? Kamoe kumat. Kamoe kumat. Bangun, ya Allah. Peue jeuet jaroe kumat? Aneuk teuka, teungoh lôn uut, meukumat keudroe. Allah ya Karim, peue jeuet jaroe meunoe lé? Pat meukumat? Nyoe pat. Bangun sadar, oh, ya Allah. Kah nyoe boleh. Jaroe han teuneukang lé kamoe kumat. Ka geuklik untuk geuteubiet ureueng lah. Kiban ka lheueh, ka lheueh teumanoe. Peue teumanoe? Ureueng teumanoe kamoe kumat jaroe. Pakon? Antum, dak ai tu pakon kumat, geuklik bak kuku kumat keudroe. Lagot. Peugah nyan kama tu. Pat kumat? Am tajeuem peugah tu. Peue peugah magian sidroe nam peue nyan. Kita seumanoe minyak kan seumanoe. Peugah nyoe, peugah yeh kama tu. Igoe ka lheueh cit seumanoe minyak pakon nam kumat. Pilih nyang kumat jaroe nam peue. Cit nyang peue. Tamong lam. Peue peugah bak manyét? Nam peue teupeu. Hana mungken. Lheueh nyan ka hana muphom huköm, saho ulama mandum. Bina ulama peusaho mandum tanyong huköm. Kiban cara? Na nyang teubiet peundapat di na rumoh, na nyang peundapat bah didahulukan ureueng maté. Didahulukan ureueng udép. Di na ureueng maté, berarti ipoh jaroe. Keu droe teuk, peue jak koh nyang udép, nyang jih tapinah. Droe teuk, nyang mungken tapinah nyang gom-gom buet na. Pokok jih debat-debat inan, ureueng ka meukumat jaroe. Karena hana putôh huköm, karena debat-debat para ulama dum banyak khilaf, mantong udép Imam Maliki. Beudôh sidroe ureueng jak keu rumoh Imam Maliki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu Imam, iya. Gampông kamoe na musibah. Musibah apa? Ureueng meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi kamoe, aib that gampông kamoe, Abu. Pakon? Ureueng teumanoe manyét meukumat jaroe. Pakon kumat? Nyang keuh ka lheueh kamoe tanyong geupeugah, aneuk nyoe tinggai geubueng kumat keudroe. Tapi Imam Maliki ka tahu kok bisa kumat. Beudôh Imam Maliki geujak. Geujak bak rumoh ureueng teumanoe manyét, karena ureueng inong nyang teumanoe dalam, Imam Maliki hana tamong. Geudong di luwa kama. Geumeuhôi teuk. Gata nyang teumanoe manyét di dalam nyoe? Nyoe. Lôn, lôn manoe. Kumat jaroe. Nyoe jaroe lôn ka kumat. Pagi jaroe lôn. Peue peugah beuna deungon manoe? Hana beuet teupeu lôn. Deungon lôn uem meukeumah keudroe. Neujaweueb lagèe na peue neupeugah bak manyét deungon teumanoe. Jaweueb lagèe na. Hana, hana peugah takue. Awak nyoe luwa, dapat pendapat na yue koh jaroe. Jaweueb keunan. Hana teupeue peumat, jaweueb lagèe na. Dudoe kana ka geuklik-klik, geujaweueb. Nyang na, teungoh lôn uet meunoe lôn kheun. Ata nyoe sering that jok keu gob. Ata nyoe sering that jok keu gob. Geutudoh. Oh, neutudoh manyèt. Nyoe, na neukalon. Hana. Karena jih, watèe udép jih sering that bui teubiet-teubiet ukeue lôn jak jok gob. Na neukalon? Hana, hana lôn kalon. Teuma, peue cit lôn tudoh jih. Neutudoh manyèt. Nyoe paki jaroe lôn. Dudoe Imam Maliki geuminah laju. Karena kaum huköm. Geubeudôh Imam Maliki geuhôi sidroe ureueng geucok awé rotan. Geucok awé rotan sikrek, geuyue peutamong lam kama, geuyue poh ureueng teumanoe. Geuyue seupôt ureueng teumanoe 80 awé. Geudong ju lam kama, pri, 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 geuseupôt. Karab jeuet keu manyèt nyan seperti. Bibi geuseupôt. Trok bak 80, plak leutang jai. Inan kheueh keuneuk peudali nyang bahwa ureueng tudoh gob nyan ancaman, nyang keudua keuneuk peugah, keuneuk peudali keuramahnya Imam Maliki. Nah, makanya han jeuet tudoh-tudoh gob, bèk buka aib gob, bèk cari keusalahan gob, keusalahan droe teuh dum. Peugöt droe bèk lagèe saté, ka dulu-dulu punggong gob, punggong droe ka meurajan. Makanya nyoe keuh nyoe langèt pertama geutulak amalan karena na peunyakét ghadab, fitnah, adu domba, caci maki, buka aib gob. Marah hilang jadi marah. Mak-mak marah-marah pinah. Peugadoh keu marah. Beda ai dia salam lambung-lambung. Neucok sinyak neumiyueb keudè, ata ka neupeutroh na kai lakèe mainan. Neumeutô lu. Neumeutô. Leupah ngon bijak klo, klo, klo. Leupah ngon saboh bijak kan mata, mata, mata. Mata nyoe keucat tu mainan. Jiklik aneuk bak keudè, mirah lagi. Nyoe kawin ni cuti-cuti. Peue na iem, na iem macam mainan. Nyan droe buet droe laju beulanja ata droe jih kai klik. Ibeudôh po keudè mat bak jaroe sinyak. Tamong keunoe dek. Peue adik lakèe? Ngon moto lôn. Ngon moto polisi lôn. Icok moto polisi lé awak keudè jeuet keu pangkat. Ngon botu lôn. Moto dah lôn. Moto tentara saboh tu. Dia moto tentara saboh tu. Lôn ya Allah, ya meu'en lôn ya Allah. Nyan barô tamong droe nyang keudè. Padum péng, Bang, dua boh? Hana peue, Kak, seudeukah lôn keu adik. Sayang ka bunoe kai klik, sayang. Hana peue, lôn teupeue mai kriet tujoh boh syaitan kriet. Mandum nan kiban hi hana malèe nyan. Cit ka na teupeue aneuk miet teutap mainan. Nyang keujeuet meunyoe aneuk miet ilakèe mainan wajar. Meunyoe tanyoe ka tuha mantong galak main, nyan berarti ka lheueh wajar. Pakat ilakèe na peumaén lom. Nyan berarti meudewa dasar. Neu gob, neu gob. Imè keuneuk, imè, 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 keunoe, imè, keunoe, beutôi. Oh, tan. Berarti woe dasar lom. Nyan teuingat kata moh-moh jameun. Memang na, kecuali suami dia dalam celah-celah nanti pakat nyang maén sigoe-goe boleh. Meuhana mungkin seterusnya. Kadang aneuk enteuk di dayah na meulhèe, bak sibulan na meupeuet. Enteuk jipike nafakah, capek droeneuh ringan, capek badan. Dari beungoh neuseumeurah, neumabun segala macam, neuéh 2 jeuem hilang leulah. Kamoe agam capek badan, capek pikiran. Peulom ka toe-toe uroe raya, aneuk nam. Bajèe barô nam boh, tamah-tamah saboh tujoh. Kaya éh, tapike jaga teungeut gadoh, tapi tasalam deuh. Makanya mak ayah, neupinah peunyakét beungèh sideh neuhilang, geutulak amalan. Tanyoe suami-suami cit lagèe nyan nyang ka jeuet suami, nyang gohlom jeuet suami sabai-sabai. Kadang teuk tapajoh bu meurumpok ôk lam bu pinah keudeh ôk nyan bèk gabuek. Minta tu'oh ka kamoe ôk-ôk lam bu. Peue bèk-bèk. Hargai capek gob. Meuôk pipinah di keudeh, keu lé perempuan nyang bang beuneulayang. Peurumoh jingeuk, tang itam gob beuneulayang sinyak. Kadang-kadang peugah aju, beuneu ada gampang beri. Selesai. Meuôk nyang pun na najih, meuôk hana najih, ôk. Ka teumbah udeb dah jeruet. urusan. Kan karu peue ngon ôk sineuk ngon pu karu. Meunan cit gurée-gurée teuh seumeubeuet, hilang peunyakét ghadab marah. Emang lam balée hana cara mandum. Mantang-mantang teuh muprak, watée jak keu boh, boh kan. Meunan cit ngon santri-santri watée jak-jak, keunan bék marah-marah. Meunan cit santri-santri, watée geuyue lé guru bék marah, geutanyoe kon keu gobnyan, singoh barô timbul peunyesalan. Geuyue nyan kon keu gobnyan, keu droe teuh cit. Uroe nyoe tatem mafai, teungoh ka jarang ka raseuki teuh cit. Nyan tabeungéh kureueng mafai. Meukeujak taduek lam dayah nyoe, naleueng ka bé maté naleueng tabloe-bloe nyoe. Hana malée-malée. Bahkan akai hana teuubah. Ah, meudeh ka hana jeuet kitab, beugöt akai ka jeuet. Ah, meunan jih bék beungéh-beungéh keu ureueng, seulom, santai udép. Meuseu han jeuet tamafai udang-udang, dang, göt, insya Allah. Nyan watée ka udang leungék jeuet dua. Mata sagoe blek lé teungku. Ah, teungku ka tablek-blek nyan keuh nyoe duek deh. Nyoe kon dari dong, u keunoe, u keudeh. Nyan treun beuet baru duek. Makanya kon salah gurée, salah droe cit. Nah, meunan cit mak-mak kadang tajok aneuk keunoe bak dayah, bék marah-marah. Beuleumbut. Na mudah raseuki jok. Na ikhlas nak jok sinyak bak dayah? Alhamdulillah, wang buleuen punya utang. Oh, hana wang buleuen. Angka jeuet, gurée geupeurunoe aneuk tanyoe sampai lelah, tapi tanpa mengenal lelah. Nah. Nabi na aneuk Fatimah, Fatimah na aneuk Saidina Hasan, Saidina Husein, Saidina Hasan Husein na aneuk Ali Zainal Abidin, Zainal Abidin na aneuk Al-Bagir, Al-Bagir jak jok beuet bak budak beliau. Jak jok beuet bak Abdurrahman As-Silmi, nyan gurée Al-Bagir. Watée jak jok beuet, woe beuet. Watée woe beuet, geukheun lé ayah Al-Bagir, Ali Zainal Abidin. Neuk, peunoh-peunoh lé gurée. Surah Al-Fatihah peunoh lé. Aci baca. Geubaca lé Al-Bagir, cukup lagak baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baca ayah. Lheueh geubaca nyan keu ayah, lheueh ju budak kami. Ah, hamba sahaya. Banyak. Beuna. Tolong cikalon unta di likot padum na boh. Cok dinar dan dirham, cok unta, cok dinar dirham, tulông intat keu gurée Al-Bagir. Geubai, di budak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban? Nyoe pat kiriman daripada ayah Al-Bagir, dirham, dinar, nyoe unta mandum. Ai. Peugah siat keu di rumoh beuh, lôn seumeubeuet hana lakée upah. Lôn lillahi ta'ala lôn seumeubeuet hana lakée upah beuh, peugah siat. Bék tintak-tintak lôn. Dua hamba sahaya tadi bak ayah Al-Bagir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nampak? Keupeue teupeue lom hana tajok? Hana tueng. Pakon hana tueng? Geupeugah meutintak-tintak gobnyan. Nak peubuet lé gobnyan, nak jok nyoe, nak jok jih. Gobnyan hana tueng. Gobnyan geuseumeubeuet ikhlas geuh. Dudoe geujak droe geuh. Droe geujak langsung. Bunoe hamba sahaya jok. Nyoe geujak droe geuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban na, nyoe pat dirham, dinar, nyoe pat unta, ratusan, lôn seudeukah keu droeneuh. Hai, lôn seumeubeuet hana lakée upah. Lôn seumeubeuet hana lakée upah. Lôn ikhlas lôn seumeubeuet. Lôn hana lakée upah. Bék até tak lôn, ya jok-jok nyoe jok jih lôn. Geuseuôt. Droeneuh peurunoe aneuk lôn surah Al-Fatihah. Hana bandingan dirham dan dinar nyang lôn jok nyoe ratusan, hana bandingan unta ribuan nyang lôn seudeukah keu droeneuh deungon surat Al-Fatihah nyang neupeurunoe aneuk lôn. Surat Al-Fatihah nyang neupeurunoe keu aneuk lôn, surat nyan 70 ribèe droe malaikat geukawal watèe geupeutreun Al-Fatihah. 70 ribèe droe malaikat geukawal surat Al-Fatihah, sehingga surat nyan neupeurunoe keu aneuk lôn, aneuk lôn jeuet jibaca, hana bandengan seudeukah dirham dan dinar dan unta lôn meuribèe boh. Seandai jih unta lôn leubeh daripada nyoe, mandum lôn seudeukahkan keu droe, tidak bandengan Fatihah neupeurunoe keu aneuk lôn. Lheueh geujok dua jih. Nyan rupanya ayah. Geutanyoe Pak Haji thôn buet, hana jok-jok sapeue. Maka jih kan, oh, taingat pakon aneuk tanyoe ujong-ujong racun ni. Nyan kan nyan. Maka jih mak ngon ayah beuseunang keu gurèe, bèk marah-marah keu gurèe. Tapi insya Allah nyoe kadang-kadang cit ureueng seunang mandum keu gurèe. Meutanyoe salah Nabi lah tu. Insya Allah lah terus insya Allah, nah. Ya, amin. Ha, bukan lé, maka geutulak amalan langèt pertama karena na peunyakét qadar. Langèt keudua. Soe dua? Lôn malaikat nyang amalan. Amalan tupo, amalan fulan bin fulan, amalan seumayang, puasa, zakeuet, haji. Cok amalan tupo teuka. Ka lôn buka langèt keudua, karena pelaku ibadat diibadatkan lillah, ibadat mengharap pujian manusia. Berarti ibadat mengharap pujian manusia, langèt keudua pula. Nah, ini bukan dok, nah. Asai seumayang udah pakok. Tajak taraweh, buah HP banding ikut tu dengan rukuk. Habis seumayang pi pas 100 lagi solat taraweh bareng. Ambil bak kubu video call, ni, lagi musabakah lewat kuburan. Igok bu ime bak kubu. Peng ijuk. Tu kena video call ke tu. Alah, hana geudoh ureueng kubu, maaf, eh. Teungoh tawa, mé HP, teungoh tawa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak. Buka puasa, foto menu. Lah, foto ni menu sore ini. Putra kalau. Ibadah kan lillah, geutulak amalan langèt keudua. Jak taraweh bèk karena imum. Tanyong lé bangon teumalam hai imum tunggu bulan. Imum, imum. Gaya imum, poh 11 kadang tahu. Baca. Malam teungoh hai imum tunggu bulan. Nyan bareh. Nyan ka hai imum, gohlom teukebi ka rukuk. Iban seumayang. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bahwa sungguh salatku, ibadatku, hidupku, matiku lillahi ta'ala. Maka ibadat mandum-mandum beukarena Allah. Tanyoe cit gurèe-gurèe neujak beuet beulillah. Meunyoe neujak beuet lillah hana teuingat woe gampông. Meunan cit gurèe-gurèe nyang thôn beuet beulillah. Meunyoe keu lillah pasti teuingat neujak ho laén. Aci meunyoe tanyoe tajaga watèe thôn beuet, asai ka trok jadwal droe tanyoe langsong tawoe tamanok. Ka tamong lam bilék tacok kitab ék di balai. Watèe trok masa tu wallahu a'lam bissawab. Nyang cok kitab peuduek basa kuliah dah ho lheueh lom. Nyan tanda thôn beuet karena lillah, hana mengharap apa-apa walaupun tidak dikasih uang. Karena pakon geutanyoe berbakti, karena geutanyoe berkhidmat kembali. Nyan ileumèe nyang na bak tanyoe meutamah beurkah, beurkah, beurkah ileumèe. Karena hantom tapeunah tapeubuet até gurèe, watèe thôn beuet, tathôn beuet, walaupun han jeuet. Inan keuh keumuliaan tanyoe gurèe-gurèe. Meunyoe ka na geuyue lé gurèe, nyan ka jeuet thôn beuet, walaupun tanyoe gohlom göt jeuet duek jih lé. Hana thôn beuet-thôn beuet duek-duek tok uroe nyoe. Keu lé meunyoe hana deungoe deungoe, ka jeuet meunyoe hana deungoe deungoe. Mangkeupeu cit geuék droe gurèe jak duek jak beungoh wakah garu-garu. Tapi meunyoe gohlom trok masa geuyue lé gurèe, bèk cuba-cuba ék teubalè, karena até gurèe gohlom kumat ngon até tanyoe, gurèe leubeh paham keu tanyoe. Maka geukheun lé gurèe, "Teungku, droe thôn beuet. Teungku, droe thôn beuet." Nyan meusoe-soe geuyue ék hana meurasa soe. Geutanyoe teuka geuyue dalam ék. Teungku thôn beuet. Wah. Hai, hai. Kopi yang banyak, beuet lah, beuet. Gob galak. Maka jih tanyoe udép lam dayah cit seumeubeuet laén peubuet malém. Lagèe rezeki ureueng dayah, cit ka diatur lé Allah. Pat tajak u blang, pat tajak u lé, maka na buet, insya Allah. Teudeungoe duek lé ka lé trok ureueng gampông, "Assalamualaikum." Kiban? Abu, mak ka ingat tanyoe. Innalillahi wa inna. Abu Mek tunggu-tunggu nyoe seumayang manyét. Gèt, gèt, gèt. Padum na kami, Abu Mek mandum itu. Gèt. Lumèe nyoe tutoh lom. Lheueh seumayang manyét, po rumoh ureueng kaya. Langsung jom meuglok pengurus. Woe keunoe deh, 50 sapo. Cok péng 50, bloe Indomie, bloe keu mesin, bloe boh manok. Itu di Jumat. Jumat ukeue meuninggai dah. Hai ka meuninggai ureueng laén lom. Hai ka meudoa lam dayah buleuen meuninggai kan. Hai meusti ka meunan lah. Hana meuninggai ni kaya kau ni. Assalamualaikum, salam ke mana? Abu, malam Jumat, lagèe lam rumoh sama jah ke mak, pada na damai raya. Damai mandum ya Abu, alhamdulillah. Tu putih uma ureueng kaya, udeueng wat. Meureumpang keu masih beudah ulèe nyoe. Mang bandum udeueng wat ka lagèe mata apieng tu. Tu bereh. Lheueh beuseumadiyah bujur. Lheueh bujur bu ureueng kaya, gèt teungku lagèe itu, tak keudang bak pintoe tu ureueng nangkok. Nyan gohlom teungoh trok ré, hadih kaum dah sudah ini. Tutup eleh. Trok nyoe raya, bloe nyoe, bloe boh manok, bloe nyoe, bloe itu, itu juga iman. Mau ke kau hilang. Siapa yang gatul ya Allah Taala? Iya, tajak dalam dayah, kau yang pulang, ya, tapi aman. Nyan dia pulang, teungku, dia kubah, dia patéh. Patéh jih lewat. Iuduek nyan, iuduek nyan. Jih mamèh ujong jih. Jadi kan, na rumoh Padang Gandus. Rumoh. Trok ureueng bibir raya, meusuruban, bajèe putéh, wah raya. Tamong rumoh nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak apa itu? Upah lah raya ureueng. Meusuruban bajèe putéh, dipo rumoh ureueng tuha. Alhamdulillah. Mujahidin, mujahidin, mujahidin perang sabilillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Silakan masuk. Tamong, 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 tamong. Kita mau juga yang berdiri. Tamong, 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 jiwit-wit lam rumoh. Dak, dak pintoe. Kan manyak tu. Lumpu. Soe? Si nyak lôn, si nyak lôn sakét. Kan lôn usaha ubat keu lôn nak puléh, ya Allah. Mujahidin, duduk lé, duduk, silakan duduk lé. Pajoh makanan, duduk, makanan meuhidangkan, cukup lé até nèk nyan. Tinggai ureueng mujahidin nyang ureueng gèt that-that. Sidang makanan jih. Aleuh pajoh makanan, paih watèe seumayang. Keu nyan, nyoe bèk lé beurangkat. Salat rumoh lôn ilèe, nyan beureukat. Bèk lé beurangkat, salat rumoh lôn. Uduk mandum. Lheueh uduk mandum salat, selesai salat, teubiet rumoh beurangkat. Trép pemuda kai wolong. Itamong lam rumoh salat lam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak apa? Ka nyang ka bidon manyak dengan lembu. Ayah, ayah tu naik dalam. Tamong tu. Ayah, mujahidin. Alhamdulillah, mujahidin ka woe lom. Alhamdulillah, mujahidin. Silakan tamong, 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 tamong. Alhamdulillah, seunang até lôn ureueng prang sabilillah. Tamong ka duek lom. Di makanan, sudah kita yang. Nyoe si nyak nyang sakét uroe nyan. Nyoe, alhamdulillah ka puléh. Ubat. Watèe gata lheueh tapajoh bu, gata jak seumayang, lheueh lôn uduk, bak rumoh lôn nyan tamah beureukat, watèe tauduk gata mandum lam lôn theun ember rakyuk. Maka ié uduk gata mujahidin, gata ureueng mulia, gata ureueng droe, gata ureueng gèt, ié uduk gata, lôn seumanoe si nyak lôn, lôn peujép keu si nyak lôn. Alhamdulillah, puléh neubi lé Allah nyang ka lumpuh beutahun-tahun. Mujiklik di awai. Awak mujahidin nyan ka beuiklik mandum. Jisujud mandum. Jisujud. Nyang pakon taklik. Kamoe kon mujahidin. Kamoe peurampok. Peurampok gata. Peurampok kamoe. Kamoe jak dari jiôh-jiôh nyang meurampok lagèe nyan. Kamoe wék-wék meusaboh rumoh. Kamoe tulak pintoe, deuh kamoe kalon manyak lumpuh. Kamoe han teuga meurampok droeneuh. Sehingga droeneuh neubi bu keu kamoe, neuseumayang lam rumoh droeneuh. Kamoe beurangkat, kamoe woe lom. Kamoe seudeh that, weueh that até kamoe. Dubnan neupeumulia kamoe. Meurampok jeuet keu ubat. Meurampok jeuet keu ubat. Takot dia duek lam dayah. Galak. Makanya nyang keunyan tu beli Tuhan di umur. Nyan, nyan dong duek meurampok jeuet keu ubat tadi. Nyan geujeuet sampai puléh, ureueng agam nèk bunoe gleh that até keu gob. Nyan balasan dari Allah. Geujeuet meunyoe gèt até keu gob, nyan balasan Allah. Nyan, geujeuet lagèe tanyoe tajak bak rumoh sakét kan, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Geujak rumoh sakét, geubantu doktor, mana? Ibu bèk that lé pajoh nyang masin-masin, wah, nyang keueung-keueung, wah, i lambung ibu agak jibacut ngon kuyak rusan jih, ilong ti uroe beulincah. Nyan jak lé rumoh sakét, ada orang kain hak beliau. Acuh-acuh dan doktor, kali peugah doktor hanjeuet, bantang cit teukarat. Nya, mana? Oke, lama. Langét keudua geutulak amalan karena na ibadat keu lillah. Langét keulhèe. Soe dua, lôn malaikat intat amalan, malam teupeu, malam pulan bin buleuen, seumayang, puasa, zakeuet, haji dan sebagainya. Cok amalan peupo di muka dia. Hana buka langét keulhèe karena pelaku ibadat na peunyakét sombong. Nyang sombong-sombong, langét keulhèe pula. Hai, hai, hai. Sombong-sombong, lanjut dia sombong. Nyang kaya bèk sombong, nyang gasien bèk kuakai. Peugöt rumoh, bina rumoh, rumoh ureueng kaya seunang kan. Ureueng kaya peugöt rumoh, pageue 3 meter, ka peue pageue tiga. Nyang brôk akai keu peue? Ureueng kaya bloe boh dien, hana tamong aneuk, bèk ka tamong lam rumoh nyan. Buka akai. Ureueng kaya bloe moto, oh, seunang. Ureueng kaya na lagak kak. Buku ya Allah, kok lagak. Kok hiron moto nyan, dia warna putih, kok gèt. Gèt di moto nyan lagak. Bèk di moto pun nyang bèk baru, ha? Karena gèt sana mutu, keu lé kak nyan. Manoe-manoe ju, minyak tajak keu ujong ngah, dak peuju lincah. Gara-gara peugah gèt, ka peuju lincah aja tu. Woe dari sana, ka bloe martabak, bloe mi, woe, wak peugah gèt, nyan ban geulakukan. Nyoe tutoe teuh na gèt. Na gèt macam, norak. Na gèt. Ulôn warna itam, macam di lembu dah dua dan. Ulèe dah na gèt boleh buya, lé buya. Nyoe brôk akai, nyoe brôk akai. Ci nyoe gèt akai ureueng kaya. Moto, sakét aneuk, geujak tatok-tok pintoe, geubi. Kalau teugeung-geung nyang baru. Nyan beugöt akai. Nyang kaya bèk sombong, nyang gasien beugöt akai. Maka peunyakét sombong geutulak langét keulhèe. Tanyoe nyang malém-malém bèk sombong. Nyang meurumpok ureueng peugah haba, cukup sapa, khém seunyum. Muka nyoe manok yo. Oh, lôn malém. Lôn malém Arab, jih malém Jawa. Kan lôn kheun-kheun juga. Nyang carông dalaé peunoh dalaé, nyang carông rukon peunoh rukon, nyang carông kitab Jawa peunoh Jawa, nyang carông kitab Arab peunoh kitab Arab, nyang carông peunoh Quran peunoh Quran. Limong tambah limong padum? Hah? Heh, aneuk pulang. Limong tambah limong padum? 10. Peuet tambah nam? 10. Lhèe tambah tujoh? 10. Lapan tambah dua? 10. Cara tamah beda, hasil sama. Taseumeubeuet Jawa, rukon seumbahyang ka lheueh dah deh. Taseumeubeuet Arab, rukon seumbahyang ka lheueh dah deh. Makanya bèk tameunghina, bèk tacaci, bèk tadengki, sama-sama tanyoe bèk na sifeuet sombong. Ha, langét keulhèe. Langét keupeuet. Soe dua, lôn malaikat intat amalan, malam teupeu, malam pulan bin buleuen, seumayang, puasa, zakeuet, haji, cok malam peuet po di muka aja. Hana lôn buka langét keupeuet, peulaku ibadat na peunyakét dengki saja. Langét keulimong, soe dua, lôn malaikat intat amalan, malam teupeu, pulan bin buleuen, seumayang, puasa, zakeuet, haji, cok malam peuet po ateueh lé. Hana lôn buka langét keupeuet, ka langét keulimong, karena peulaku ibadat na peunyakét ujub saja. Keulimong keunong ujub. Ujub hireuen keudroe. Langét keunam, soe dua, lôn malaikat intat amalan, malam teupeu, malam pulan bin buleuen, seumayang, puasa, zakeuet, haji, seudeukah. Cok malam peuet po di muka jih. Hana lôn buka langét keunam, peulaku ibadat na peunyakét ria saja. Langét keutujoh, apa tu? Soe dua, lôn malaikat intat amalan, malam teupeu, malam pulan bin buleuen, seumayang, puasa, zakeuet, haji, cok malam peuet po di muka jih. Hana lôn buka langét keutujoh, peulaku ibadat hana sayang sesama makhluk. Tujoh lapéh langét mandum geutulak, karena meukalon seubab-seubab. Makanya seubab nyoe payah hilang mandum, nyak leupah langét keutujoh sampai Sidratul Muntaha. Nah, na seumayang kan? Nah, alhamdulillah, rukun 13 padum boh? Na gak dulu. Lôn dah kan? Wah, duek lôn dah. Kan? Oh, na kursi je, oh, untuk jamaah je duduk ni. Buka rukun seumayang, ya. Ya. Faedah nidroe that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahiyat awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tahiyat akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nah, ka na lheueh dah. Nah, tiep woe baca yuen sinyak tu. Irama dah na sama ngon lôn hana ku. Faedah ni. Keu lakoe ka iem di kampung hai irama kaya ni. Yue imam kuyung nyan baca lôn. Ya, rukon seumayang. Sigohlom geutuléh bab salat. Peue bab geutuléh? Bab taharah. Makanya sigohlom meurunoe bab salat, dimeurunoe bab taharah. Bab ie. Ha, ie bagi padum? Bagi peuet, ie kupi, ie teh, ie tubée, ie u. Ha, mubuet ni. Teumeulia-teumeulia abu mana. Ie bagi peuet, ie suci menyuci. Keudua, ie suci menyucikan lagi makruh. Keulhèe, ie musta'mal. Keupeuet, ie peuet boh ie. Dari peuet eunteuk baroe bagi tujoh. Nyang tujoh, ie suci menyucikan tujoh. Nah, kunyoe nak jok sinyak bak dayah, nyan keuh nyan nyang geupapai lé nui dayah. Ie nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pot meulomba-lomba. Keudua ie krueng nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ie mon, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet ie ujeuen nyang jitreun di angkasa, limong ie embon nyang jitreun óh malam jula, nam ie salju putéh beku takalon nyata, tujoh ie mata ie dalam bumi teupancar u luwa. Ha, tujoh. Ha, meunyoe nyan tujoh tapai droe ka gon. Ka tujoh lagu gong-gong macam. Nah, nyan ie bagi tujoh. Alèh nyan baru rukon manoe, rukon uduk peue? Rukon uduk nam. Dua thô peuet basah, nyang 60 jak u dayah. Nyang basah lam ayat, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Kedua, basuh tangan hingga siku. Yang ketiga, membasuh sebagian kepala. Yang keempat, membasuh dua kaki. Kenapa kan? Rah muka, rah jaroe, rah ulèe, rah gaki. Nyan nyang basah. Nyang thô lam hadis, niet tertib, geukheun teuk dua thô peuet basah. Nyang 60 jak. Masa kamoe jak kan. Na nak buet, mak? Alhamdulillah. Ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureueng duek binéh dang le han sah puasa. Nyan kalon. Kiban ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureueng duek binéh dang le han sah puasa. Nyang duek binéh krueng geutôi seumayang geutôi lam krueng. Mengok di aki, au cot. Duek ju saja leumo usok. Nyan lé rah muka, rah jaroe. Jaroe rah ulèe. Nyang wajéb-wajéb piléh. Geuteungoh tu tidak boh ju. Nangong nyan tu ikheun. "Hei, hana rah aki, ah?" Geuseuôt, "Oh, buta, ka na keurupak u teungoh." Nyoe bukti nyan tak ada teungoh lagi, hana rah aki. Padahai meunyoe hana takasat rah, hana geukira. Nyang tu sebab ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang. Sabab watèe trok rah aki hana geudah, geuki galang i. Udah rah malam galang i. Padahai meunyoe hana taniet, hana, meunyoe hana taniet, hana berarti beutakasat nyoe ka rah aki. Nyoe, mak? Ha, ureueng duek binéh dang le han sah puasa. Peue jeuet Teungku? Geubuka puasa, geuié lom mantong uroe. Asai ka lom mantong uroe, jeuet geuié. Lheueh jeuet ié pajoh bu, pajoh bu uroe. Ya lé iték, ka deuh mantong uroe lom. Rupanya bunoe mantong uroe padok ngon ôn u. Nyang keunyan kana puasa hana ileumèe, tapi inoe alhamdulillah kana pengumuman. Eh? Ka mangat inoe pengumuman mata. Pengumuman. Watèe buka puasa ka trok. Nah, ka mangat inoe. Bismillah, Allah. Teupuk singoh dekat dalam pengumuman. Watèe buka puasa ka trok. Aman. Pengumuman. Jadi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tahu ni. Iya, bila kerja. Keu peurumoh, mubuet, apa mubuet? Tahu dia tu punya. Tahu dia pernah dia kata pun. Kan dia punya mau salah, dia yang bawa rumah mubuet di burung dawa. Ada simak-simak, ya, kui ramai. Makanya, dah tu rumah mupluk juga lah. Nyang peureulèe peugah, ibadat hana ileumèe nyang keu nyan contoh. Boh ka. Uduk nam. Ka seuleusai uduk, lheueh uduk rah mandum-mandum. Nyoe mak-mak nyang uduk-uduk, nyoe alas-alas beudak uet. Kana droen lôn pakai alas. Aduh, kuduku duri nang. Pun keunan ku sikring ser beugan. Oh, hana kuduku tu. Misal dah na, dah rumah keurah na po kan? Oh, ada nyan. Nyan uet nyang beudak, buku nyang lengket-lengket, ada mata nyang pun maskara kan? Maskara nyang likit ah. Atau gok mata pun nyang mirah-mirah, shadow. Mana shadow, mana kudu. Aduh, kuduku duri nang. Aneh-aneh ureueng inong inoe, teuh malam teuka botoman, botoman. Pemangkuang. Kemudian, iwoe lakoe, ijak u dapu, cok sira, cok jampi, teumoe, lôn lincah nama tu. Ubuk-ubuk. Dia benar. Mau dah menyam tamé, mau tamat di muka. Allah ya salam. Bukan. Nyan mak-mak nyang pakai ibu-ibu nyang le alas beudak, jeuet neupakai untuk suami boleh, tapi ho nyang neujak mé nyaréng rah pingan. Watèe tu seumayang cok nyaréng pun pai lé. Apa han troh uduk nyan, dum nyang ka lengket-lengket bak muka dum nyan han troh. Gayue rinang nyan put muka teuh uduk nyan. Peue lom model uduk tok pipi? Assalamualaikum. Allah. Lagèe pura-pura meuduek. Assalamualaikum. Nyang meujaroe hana keunong ié meunan. Nah, nyang keunong ié lagèe nyan. Hana keunong ié lé that, hana basah kan. Geupeukeunong ié lé Allah, ureueng beuet, hana teumé geutilop. Muduk je beugöt-göt. Saja lôn musuh, ha. Ukèe koh, ha, ukèe. Koh ukèe nyoe phôn. Sa, dua, lhèe, peuet. Nyoe bèk lé koh keubah lé. Keunoe ju. Limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Nyoe phôn, nyoe akhé. Ilôn teungku toh nyang panyang nyan ilèe ukoh. Beutôi beuna. Soe nyang koh ukèe uroe Jumat beutambah ilmu. Ha, teungku-teungku uroe Jumat koh ukèe. Beutambah ilmu uroe Jumat. Uroe Senin juga boleh, uroe Khamis juga boleh. Tapi nyang lagak uroe Jumat beutambah ilmu. Dan bèk koh ukèe ngon ukèe, ngon gigoe, mempusakai papa. Kon papa mama. Papa nyang berarti hana beureukat. Itu meunan koh. Hana buet bak dua. Koh ukèe ngon klip, ngon nyan. Hana klip ngon parang. Ladôm ukèe lôn-lôn itam ukèe. Gleh ukèe, tiep pajoh bu gulai jambu. Ukèe gleh kuah itam. Habéh gulai jambu jép lom. Peugah lom empat sehat lima sempurna. Kuto dulu. Oh, ukèe. Mana ukèe kuto? Nah, nanti ya ukèe nyoe untuk uduk. Cincin, pinah. Guruk-guruk teh uduk. Ha, saja lôn uduk lillah. Boh idong nyang mancong peugah meunoe, bantu inoe hana keunong ié. Peugah meunoe. Ha. Nah, soe nyang rhah babah, geupeuteubiet desya babah. Soe nyang rhah idong, geupeuteubiet desya idong. Soe nyang rhah punyueng, geupeuteubiet desya punyueng. Soe nyang rhah jaroe, geupeugöt desya jaroe. Nyang rhah gaki, geupeugöt desya gaki. Nyang rhah ulèe, geupeugöt desya ulèe. Desya ulèe nyang model sigoe-goe jak bloe eungkôt. Pep, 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 bak geudoh keudeh. Nak hôi. Hôi, eungkôt, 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 eungkôt. Ulèe dan tok. Yue lom. Eungkôt. Mulo. Padum sinoe. Nyan tu. Obrak meuhan. Tapulông hai baru bae. Alah, ka lama cit baru bae. Unjuk. Bocok keunoe sinoe. Ya Allah, hana kutok ulèe. Aleuh undang tu ureueng tinggai. Tapi kan sengaja bunoe memang keburu. Nyan insya Allah terhapus watèe rhah, ha, nyan model lagèe nyan. Tapi meunyoe ka peukoh hana lé. Nyan ata sigoe-goe keunong, gumpa, luwang lam rumoh ka keudeh lam limong gob. Ya Allah, kubra ya. Lheueh seungab gumpa. Ya Allah, hana kutok ulèe. Nyan desya ulèe nyan mudah-mudahan terhapus bak uduk watèe rhah, ha, sabab tok ulèe bunoe kon geusengaja. Tapi nyang sengaja buka ulèe, nyoe deuh ôk bak ureueng sah nikah, nyoe singoh lam neuraka geukeubah. Nyang deuh ôk, maka jih ureueng inong bèk deuh ôk bak kamoe agam. Tôp keudeh ôk. Ha, ladôm dak pakai jilbab, teutap suet ladôm ôk. Peudeuh meuceuah lom ôk lom teupat. Ha. Dia dah buka arah likot lagèe Indomie mati kompor. Kon-kon buet, buet. Pokoknya, uduk. Rhah jaroe, rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet teuh. Nyan cit mak-mak rhah beugöt. Kamoe-kamoe agam juga sama. Na geutah-geutah pinah. Selesai uduk, baca doa uduk. Na tahu baca doa uduk? Nah, doa uduk, Allahumma laka sum. Nah, uduk. Ya salam. Makin jula, makin mumang gimana? أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين. Bèk ilèe rahôb tamah lom. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bèk ilèe rahôb tamah lom ayat kursi. Habéh nyan barô rahôb muka. Soe nyang baca inna anzalna lheueh udhu, tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat, malaikat geulakée amphon keu ureuëng udhu. Nyan keulebihan. Na droen baca? Hana. Tu seumayang likot moh. Oke, lheueh peurah ki ka su ié tu. Tu burung wah ni baca doa. Silap-silap tima-tima tinggai bangun. Baca lam rumoh. Meuseu salah geuplung je, je udeh pada hantim. Baca doa udhu. Selesai doa udhu, tamong dalam sajadah. Maka syarat sah salat lima. Suci badan, suci pakaian, suci tempat menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu, suci badan daripada hadas besar, hadas kecil. Maka di manoe sahaja lôn rafa hadas rayeuk lillah. Lalu panyang niet sahaja lôn rafa hadas rayeuk anggota badan lôn peureulée tulông karena Allah Taala. Allahu Akbar. Kita seumayang lam palangon. Nawaitu raf'al hadasi akbari an jami'il badani fardha alayya lillahi ta'ala. Ya, hana lé Allahu Akbar. Sahaja lôn rafa hadas rayeuk ibasa. Nyan manoe ha? Sedangkan hadas ubit ngon udhu. Sedangkan na kotoran dibasuh. Alhamdulillah Teungku, manoe jeuet lom, udhu jeuet lom, rhah kotoran pih jeuet lom. Ka suci badan daripada luwa, lam badan kotoran lagi. Nyoe sempat badan dari pajoh dagoe, seumayang sah, beutôi hana. Jadi badan nyoe hati-hati, nyang jeuet pajoh dagoe. Asai keu peugah jeuet dagoe, segala dagoe, asai keu ie dagoe, segala dagoe. Nyoe jak u blang, mé cangkôi cap buya, geujak jikab ateueh gob bibir raya. Siblah ateueh gob. Blah noe tak, blah deh tak, agak keripek ateueh. Nyang keu lôn, ilôn jiek uji, kan jiek mantong jiek, lôn jiek uji. Allah ya salam. Am dia ka pungo, saya ka pungo, ka pungo tu tak ka saya lom. Keupeue meunan ata gob? Jak bak khauri, kuah-kuah. Teuma neucit nyan. Ayo buah-buah kuah gob. Mana ita gulo gob langong, gob langong tinggal, gob langong kawin. Ayo buah-buah kuah gob ata gob nyan. Maka ju badan ipajoh hareuem, nyan han geutôi seumayang. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutôi ka suci-suci, han geutôi. Apa ki, Teungku, nyang ubé tabé, pajoh hareuem Teungku. Ubé seumayang lé. Ubé. Seumayang laju. Nyang hareuem nyang tapinah tam lakée, ya Allah. Neupeuduli nyang hareuem, neupeuduli, ya Allah. Nyang keujam teumut. Teubiet lé cucu nyan. Peugah lam agam, baroesa teumut wak boh muong ka malam. Nyang keu lingoe, nyan boh limeng gob itu dia. Ka meunan, pajoh dagoe. Hana meuri dagoe. Pajoh kueh bak keudè lhèe krek peugah dua. Nyang nyoe model nyan akai dak seumayang, sah pih geutông hana, kana pajoh dagoe hareuem. Ya. Alien suci tem. Suci teumpat, alhamdulillah, cara rhah najih ka jeuet. Rhah najih ka carông, alhamdulillah, ka tabeuet. Ya, ka suci dah. Teumpat nyan, lagèe apa bunoe? Pané péng. Péng luwa nyoe, keramik, pané péng. Nyoe roh péng hana, tak lagi, santai. Maka enggak sama yang rumoh bantuan. Masa boh gob jok. Cumen gob jok, busoe gob jok, lapong gob jok, lumpur gob jok. Kali peugah gunci jok. Ma rumoh singét. Awak peugah dulu. Anggaran 80, itu buat level. Tanyong ulôn kiamat, nyoe padum anggaran? 80. Ka peugöt? 20 teuk, ya biasa. Cuci, cuci, cuci apa lé? Preh, uroe kiamat. Theun. Kemudian na peumaméh na tagoe. Keumah keu teungoh. Ya, nyang keujeuet tapeugöt rumoh, meunyoe roh péng hareuem, ka habéh. Ya, syarat suci nyang suci cara rhah bajèe muphom. Maka yue mak-mak inoe kana mesin cuci, iban cara seumeurah ngon mesin cuci. Nyoe toe krueng keumangat, dengan seuteuka blum dalam krueng, ureueng-ureueng dalam krueng. Aman, nyoe mesin cuci. Maka jih meunyoe pasoe pakaian dalam mesin cuci, pasoe bajèe ilèe, baru pasoe ie. Bèk awai pasoe ie, dudoe pasoe bajèe. Sabab mesin cuci ka hana trok dua bulah kan? Hana. Ha, pasoe bajèe ilèe, pasoe ie. Bèk pasoe ie ilèe, pasoe bajèe. Karena ie udép rot najih, najih laén. Nyan teuk tanyong tu watèe seumeubeuet. Makanya banyak pengajian, alhamdulillah. Mak-mak na aneuk beuet kan? Nah, ureueng inong beuet tapi inong mangat laju. Oh, teungku. Peugah. Masa ureueng inong halangan jeuet tamong lam meuseujid. Hanjeuet, meunan jeuet tamong ureueng inong lam meuseujid halangan. Kan desya teuh. Kan teungku ka hana kuta meuseujid, sabab lôn na kupakèe. Kan bicara kuta, bicara hormat masjid. Ureueng inong halangan hanjeuet tamong lam masjid. Hareuem, dosa. Hormat di masjid. Tong peugah kuta, bicara hormat. Karena masjid tempat sujud. Hanjeuet tamong-tamong ureueng inong halangan. Oh, meunan. Nah, ureueng inong mungkin ngaku untung dah kena nikah. Dia merasa intat dalam baru, cik weh, weh, dalam masjid. Kan pasal lebih-lebih, gurau bak minyak mimbar kan. Kena cik halangan, ku tahu nak ada tepuk. Rupanya abang tak buat kat kok lom, hukum. Nah, kau dalam duduk nikah. Kah kuat keu teumanyong, lom-lom tamah jeuet hukum. Ha, kah bak beuet kuat keu teumanyong, kawa beuet kuat bak gob. Malaikat agong tuléh. Iban je. Makanya beudôh jak beuet. Soe nyang beudôh dari rumoh dijak deungoe beuet, geubri pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubri pahala lagèe taseumayang sunat 1000 rakaat. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubri pahala lagèe taintat janazah 1000 droe kuburan. Nyan pahala jak. Ulôn tanyoe teungku-teungku nyang ék beuet. Cok kitab dari bilék langsung keupada. Keulingan, ho nyan? Intat manyèt. Oh, intat manyèt lah dia. Soe nyang beudôh dari bilék jak ék beuet, pahala intat manyèt 1000 droe kuburan. Keulingan ék daripada droe dia manyèt. Walaupun teungoh lagèe manyèt, nyang pahala tetap dapat. Laula lim-lim la kasura alim, dan bukan karena-karena that jauh rumah dia. Teungoh dudoe bak ganti nyan lom, sabe-sabe gurèe dudoe. Pajan nikah. Pajan nikah tumbuk ulôn bah. Ana urid, hiya turid, fa'alun lima yurid. Ya, selesai masalah. Nyoe pasti pas status dalam. Bukan ini. Makanya suci pakai cara rah carong, lumpu selesai, ahli nyan saboh teuk péng bloe bajèe pane péng. Nyoe roh péng hareuem bloe bajèe, meuseu péng 100, péng haleue 100, péng hareuem 20. Meubloe bajèe daster apa? 20 ribèe roh hareuem. Man saboh bajèe rusak hana pakai seumayang. Hana, maka jih bajèe nyang tapakèk payah cok lam lamari saboh-saboh, teuh nak seumayang, tunyok lam lamari. Haram, haram, haram. Man saboh mari haram. Nyang na idi barô saboh halal. Ban tatarek bajèe keumbanyong. Ya salah. Apa bajèe nyan hana jak? Jak jeunazah keu lom. Awak likot, Allah Akbar, coblos aku. Coblos aku. Kiban cara rusak seumayang kok gara pakaian nyoe. Pakai bajèe meutuléh-tuléh lam dunia meukrôh, kadang-kadang pucok kok. Bajèe teudepu-depu kan susu dangkau, suka dangkau gitu. Kiban bajèe. Al jannatul abyad, syurga putéh. Pakai bajèe nyang putéh-putéh salat. Meugapan manyèt mantong putéh. Meugapan pink kah cit. Tapi nyoe jeuet keu burông hana ya keu burông pink. Keu deungon jak aju nan na burông, kiban burông pink, na pink. Jak aju nan na burông, kiban burông, burông putéh, pane nyan hana lé. Makanya al jannatul abyad, syurga putih. Maka pakaian putéh-putéh, kamoe agam jak Jumat bajèe putéh, ureueng inong, ureueng inong uroe raya ka macam leukom. Biru dongker, warna imeuh, kuneng, ijo, mirah, taeu lam sijik lagèe cindoi. Iban. Ya salam. Apa guna bau-bau ni? Pakai putéh. Warna putéh warna kesukaan Nabi. Meunan cit kamoe agam, pakai bajèe putéh jak Jumat. Jak Jumat bajèe batik. Maka pakai bajèe putéh. Masa Nabi yue hana ikuti? Kheun Nabi uroe Jumat pakai bajèe putéh, kheun Nabi pakai bajèe putéh. Ikuti lagèe Nabi peugah. Tamah pahala lom. Kon bicara sah ngon hana sah, nyoe bicara keumuliaan, keumuliaan. Bajèe péng bloe bajèe meunyoe roh péng hareuem, hana geutueng salat kareuna bajèe péng hareuem. Suci badan, suci pakaian, suci tempat. Menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe yakin seumayang, ban su azan jak aju. Asai su azan jak aju, nyan yakin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan jak aju, peuduek ju barang-barang langsung. Pakon tu? Karena su azan Iblih ka ipeuduek. Iblih hana deungoe su azan jih. Jimo jiklik, meurangô-rangô Iblih yo, iplueng Iblih. Nyoe Iblih ka iplueng, geutanyoe pih ka taplueng. Ikheun lé Iblih, "Singoh bawang, singoh plueng." Ka plueng. Makanya ureueng azan beulagak nyoe Iblih. Nyoe teuka azan Iblih ka iplueng, ya jingok. Hayya 'alas shalah. Lhèe goe sambông. Iblih, Iblih ya jingok. Soe azan? Beutôi awak azan. Nyang azan jaga makhraj-makhraj huruf azan, bèk meualon-alon ka tan roh. Na ureueng azan göt su tapi hana roh. Hayya 'alas shalah. Udah beutôi tanyan. Coba kan ngeng, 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 beutôi tanyan. Nyan nyang model nyan jipeubuet azan. Saboh teuk. Hayya 'alas shalah. Nyang mah ngieng bak ujong. Nyang mah ujong. Ada nyang tamah ngieng. Azan kan beuteu'èk mantong jeuet tapi beurôh. Bèk malu-malu, malu-malu ka taroh. Ha, beurôh azan. Ladôm bak peupah lama mupanyang teubar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mupanyang bar. Aduh, timang irama ka reuloh. Makanya ureueng azan hati-hati. Maka ureueng azan leubeh banyak pahala karena keutamsilan satpam Allah. Satpam Allah. Nyang dong imum hati-hati karena nyang dong imum tanggong gob likot. Jadi nyang dong imum jadi ureueng gaho. Han sah ikot si kadi dengan si umi. Maksud umi kan kadi nyang maksud jih ureueng laén bacaan. Makanya baca Fatihah bupah. Bugöt baca Fatihah. Huruf Fatihah 155. Nah, peugah 156. Bugöt. Nah, takbir. Allahu Akbar. Ya, dah bertemu lhèe boh kan? Kasat, ta'arad. Bu ta'awoe. Kasat, ta'arad, ta'awoe. Oh, beutôi ka deungoe sa. Beutôi keu lakèe. Ta'awoe mat? Baik lé. Oh. Walau habéh seumayang, ha? Berarti sampai suboh dah seumayang. Sama suboh. Ha. Oke. Pati huruf Fatihah beugöt. Peutamong ni, Allahu Akbar. Nah, peuduek jaroe tanyoe mazhab Syafi'i, ateueh pusat diyueb dah. Ada, ha, mazhab tu. Saboh meunoe, saboh meunoe. Barangkali je, tapi bèk peugah mandua boh. Allah. Hukum meunoe. Saboh meunoe beujeuet, meunoe beujeuet. Mana nyang peuduek yub pusat ka Teungku? Yub pusat Hambali ngon Hanafi. Ateueh pusat Teungku nyan Maliki. Hana peuduek sapat ka Teungku? Maliki. Nyang peuduek di dada mazhab keenam. Geupeurunoe mandum kadang na leupah umrah eunteuk lé sampéng peusalah gob. Sabab di Meukah kan beda mazhab, beda cara peuduek. Oh. Ah, nasah. Nasah gob. La yasih, la yasih. Hana sah. Antum, aina antum? Indonesia. Indonesia Syafi'i? Syafi'i. Ani India Hanafi? Lawan? Pokoknya nasah. Apa pokoknya nasah? Laén mazhab, laén cara peuduek. Makanya tanyoe mazhab Syafi'i. Syafi'i. Allahu Akbar. Niet Syafi'i muqtarinan bi fi'lih, kasat suatu beumeusigoe deungon nyang saboh teuk awai niet dudoe takbir. Nyan mazhab laén. Tapi beumikot cit dong lam salat. Nyan keudang siat kan. Geubeuet kewajiban. Allah. Nyan ka lheueh niet. Nyang niet rumoh teukeubie lam meuseujid nyan cita-cita keuh. Pat niet rumoh teuma meuseujid. Trok bak teungoh jalan ka leukam balek niet. Ya, nyang niet berarti lam teungoh dom. Lheueh niet geubeuet jaroe. Nyan sah juga. Kon niet rumoh jak meuseujid barô seumayang. Nyan cita-cita keuh azam. Nyang geukheun niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasad suatu beumeusigoe deungon buet. Allahu Akbar. Talafut biniat, ladôm nakheun usalli, boleh, karena ureueng na peunyakét was-was. Wih-wih ngon ureueng. Jadi payah geubantu ngon lidah lé. Usalli fardhal maghribi tsalatsa. Cit geubantu lé. Ladôm hana payah bantu, memang cit langsung ureueng hana keunong peunyakét. Nyang hana keunong peunyakét, hana payah usalli, langsung yue. Allahu Akbar. Nyoe ka keunong peunyakét, bantu ilée, nyak ibantu lé até. Nah, Allahu Akbar. Doa iftitah. Allahu Akbar kabira. Itu na saboh tu. Allahumma ba'id. Nah, nah. Alheuh nyan Fatihah. Fatihah huruf Fatihah 155. Na peugah 156. Beupah Fatihah. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Kenapa Ar-Rahman? Bismillahirrahmanirrahim. Ha nyan beusambông nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Kecuali ureueng seusak. Bismillahirrahman. Nyan ka seusak kan. Makanya alhamdulillah kon mantong sehat geubri lé Allah. Mudah-mudahan sehat. Amin. Makanya beugöt. Bismillahirrahmanirrahim. Alham, alham. Ujong lidah bak langét-langét ateueh. Alham, bèk alham. Alhamdulillah, bèk dulillah, dulillah. Hirab, hirab, bèk hirab. Hirabbil alamin. Arrah, arrah, bèk arwah. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Iyya, tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kamoe seumbah, akan Engkau, ya Allah, kamoe lakèe tulông. Meunyoe na tasydid, akan Engkau, ya Allah, kamoe seumbah, akan Engkau, ya Allah, kamoe lakèe tulông. Meunyoe na tasydid. Meunyoe hana tasydid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan mata uroe kamoe seumbah, akan mata uroe kamoe lakèe tulông, ubok keu keudeh. Kami oh salah, eh? Bak tasydid mana? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Allah nyang kamoe seumbah, akan Engkau, ya Allah, kamoe seumbah. Akan Engkau, ya Allah, kamoe seumbah, akan Engkau, ya Allah, kamoe lakèe tulông. Ihdinas sirata. Ihdinas siratal mustaqim. Sad. Meunyoe sad makna jalan. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neutunyok jalan bieng keu lôn. Keupeue bieng? Meunyoe sin makna jih keupiting, meunyoe sad makna jih jalan. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neutunyok jalan nyang lurus keu lôn. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladdallin. Panyang nyan, lhèe alif nam harkat. Rupanya nyan hana jeuet waladdallin. Waladdallin. Jeda, amin. Abéh Fatihah, langsung baca ayat. Nyan tajwid dan nyang bak gurèe huköm tajwid. Lôn hana that paham lé. Lôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe, wah na glah keudroe. Meunan jok teumpat. Itu tanyong bak gurèe nyang muphom tajwid. Ikhfa, izhar, iqlab, idgham ma ghunnah, idgham bila ghunnah, mad wajib, mad jaiz, mad lazim. Tanyong bak gurèe. Meunyoe maté ba, kiban cara baca, maté waw, kiban maté ya, padum harkat, padum alif. Tanyong bak gurèe. Nyan lôn peugah lôn sepintas mantong supaya eunteuk bacaan meunyo tapeupah. Abéh nyan baca ayat. Abéh ayat rukuk. Allah. Sami'allahu liman hamidah. Nyang lheueh berarti awak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Beutidong. Sami'allahu liman hamidah. Meunyoe panyang, hamidah di rumoh. Hanjeuet panyang. Sami'allahu liman hamidah. Bihamidah. Beutidong. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe kamoe mapiak-piak. Sami'allahu liman hamidah. Ini ya roh. Ha, ha, ha. Ulôn, ha. Ha, limong, 10, 15, 20. Ladôm teumé cungke tangai likot. Tuan seumayang. Nyoe rinang ngon teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe watèe sujud gilir. Allah. Lé seumayang keupeue nileueng kok kèe kan salah. Na sah, eh? Alhamdulillah, ka cara. Kadang saya lebih api rina. Ha, meunan detik-detik. Ha. Nyang sujud, Allahu Akbar. Nyoe takbir intiqalah keupanjangan. Nyang geukheun polisi salat. Meunyoe panyang neubaca, hana ceulah iblih jitamong teugoda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beupanyang. Nah, beupanyang. Akbar. Watèe sujud beukeunong anggota tujoh. Anggota tujoh padum boh? Makin jula, makin memang teumanyong. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Aduh. Ulèe gata watèe sujud bèk tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulèe gata watèe sujud bèk tabeuet-beuet. Allahu Akbar. Mandua boh bang salah. Bèk saboh bang salah ka babah punggong. A'lam, a'lam, a'lam. Habéh seumayang jipiléh teupin tu. Tuan seumayang. Nyoe keumaroe, nyoe keumaroe sini hana peue, karena nyoe juzuk, kan anggota. Juzuk dia dah. Ha, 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 ha. Hana peue sini. Tapi bèk meugerak-gerak nyoe, goe jih. Meunoe, ha, ha, ha. Hana peue. Nyang berarti meunyoe meunoe na beuet. Ha, ha. Nyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe lam tilawah beuet-beuet kamu. Ih, bukan. Na nyang beutôi teuma neumukuk, buka puasa ngon ureueng. Dak tahu. Teungku Imum baca Fatihah, ka hana baca sapeue, preh-preh Teungku Imum. Hana buet, ulak-ulak u ngon lidah. Itu buku bak lidah geuplueng. Ipo u bak punyueng nyan. Deungon icok keupeu u, u, u. Iban cara. Pane lo ka bunoe ka beutôi. Teumumprung, geurehem teubaca ayat geurehem. Iban seumayang. Kok jai beutôi seumayang, 11 boh beutôi seumayang, ya, kan? Ha. Sujud dua ga, aneuk kita sujud di peudong. Hana meucéh meulimong nyoe, coba nan doa. Dan beutôi-beutôi nong, bingung dah doa dalil dia. Na padum neuk taho dari danoe keuji, tapi beutidong. Pruet aneuk aki beukeunong sajadah, beukeunong keramik, pruet, pruet aneuk aki. Hanjeuet, hanjeuet panyang ukèe, dong ukèe. Hanjeuet nyumbak-nyumbak meunoe pih. Beutidong. Ha. Keucuali ka keuneuk ceumukang, ka kumu. Ka kumu aneuk aki lagèe-lagèe bacé coh hinggang. Nyan, nyan mungkin ka mudarat nyang ka meuteuk-teuk. Tapi meunyoe ka keumong aki, bèk dong bak teungoh. Mungkin dia duduek dayeuh, meusak di punggong gob. Nyan tinggai dia dayeuh. Sabab aki meusak di punggong gob. Iji pi bote abéh dayeuh. Jadi dong, dong bak binéh. Kira-kira tanyoe na masalah tuboh, minta teumpat nyang puas. Nyan meunan. Dua jaroe, dua gaki, dua tu teungku. Watèe sujud, peue awai tuot, peue awai jaroe. Kiban lam mangat. Miseu ladôm mangat jaroe phôn, jaroe jih. Ladôm mangat tuot, tuot jih. Barangkali jeuet, jeuet. Asai bèk awai ulèe. Sujud awak ulèe hana dah lé. Ulôn keramik kutung tu nah. Awai teuôt sah, awai jaroe pun sah. Dua jaroe, dua gaki, dua teuôt. Ulèe bèk beuet-beuet. Dan tu macam sujud bèk khèp. Allahumma benar. Hei, kena. Allah. Bèk beuet-beuet. Jadi beuet habéh bili. Nah, alèh nyan ka selesai, beudôh. Meunyoe seumayang suboh pakai kunut. Karena tanyoe mazhab Syafi'i. Ngu. Ayo kunut ngu. Nyang hanjeuet-hanjeuet tetap pakai kunut tapi baca Rabbana. Kadang hanjeuet Allahumma hdini. Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Teungku, nyoe masalah jih peurumoh lakèe taimum. Sabab ka lheueh tuléh bak HP jameun aku jadi makmum. Lheueh kutuléh ka tuntut. Di nyoe dong imum pih suboh lom. Dong. Keu lé peurumoh, "Bang, WA, aku jadi makmum dong." Tuléh gata. Keu lakoe, "Dong, pih hanjeuet." Di suboh dong. Di kunut linto hanjeuet. Baca Rabbana. Nyang kunut ka baca. Rabbana atina itu. Dan kama dua itu yang ada baru. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ada baru. Amin. Dibaca meulimong geuh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin." Lheueh saleuem keu baru. Haba, wa Allah Madinah, itu Rabbana. Adék hai teumpat keulebihan lom. Peue keulebihan? Rabbana atina nyan doa keuseulamatan donya akhirat. Abang meulakèe bak Allah, adék ngon abang beuseulamat donya ngon akhirat. Saudara baru, ata abang cah jalan, hanya nyoe jih. Nyan khusus ureueng hanjeuet, tapi nyoe ka jeuet bèk lé. Khusus ureueng hanjeuet. Tapi nyoe alhamdulillah cit mandum jeuet kunut. Jeuet mak kan? Jeuet. Allahumma hdini pun hanjeuet tu. Nyan, ban. Alèh nyan selesai tasalam, baru assalamualaikum pakai alif, hanjeuet salam. Meunyoe bi saleuem uroe-uroe jeuet. Assalamualaikum. Jeuet. Tapi meunyoe lam salat, assalamualaikum. Nyan saleuem nyan bèk jaweueb. Saleuem lhèe, saleuem wajéb jaweueb, saleuem hanjeuet jaweueb, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Nyang wajéb jaweueb nyang geubi seuiman seagama. Contoh, "Assalamualaikum." Neuseuôt, "Waalaikumsalam." Nyan dipeuduek pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." 30. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Ya, ban tabuka bilék ka talé ureueng gai minah. Tapike hana ureueng dalam teungoh tapadeh saleuem. Makanya tamong lam bilék gob disaleuem, karena saleuem doa. Maka jaweueb saleuem babeh. Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Nyan nyang beutôi. Ilôn yakin jitôh mandum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piyoh. 10. Babeh jaweueb nyan daripada. Nyan keudua, saleuem hanjeuet jaweueb, saleuem dalam salat. Lôn jeuet imum, Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum, waalaikumsalam. Jaweueb. Nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Geubi na pih hanjeuet jaweueb. Keulhèe, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem kuburan. Soe nyang jak bak kubu bi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe pih hana jeuet bi. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Piu. Pane, putéh dapat tinggai silop. Hanjeuet tadeungoe. Makanya jak bak kubu bi saleuem. Saleuem geubagi lhèe. Saleuem wajéb jaweueb, saleuem hanjeuet jaweueb, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Lheueh nyan lheueh saleuem langsong istighfar, pakaian taubat. Pakaian dosa istighfar, Allahumma antas salam juga baca. Astaghfirullahalazim 3 goe, Allahumma antas salam, alheuh nyan baca peue-peue nyang jeuet, baca zikir, baca tahmid, baca mandum zikir-zikir, selesai nyan baru baca amin. Lafai amin stempel Allah cap. Ureueng lheueh seumayang hana amin, berarti hana cap. Berarti meunyoe geujak Jumat dua itu hana muphom cap. Karena lafai amin stempel Allah, cap Allah. Ureueng lheueh seumayang beuna amin nyan na cap. Maka di malam tarawih seuôt amin nyan na cap. Lafai amin peuet boh huruf, alif, mim, ya, nun. Saboh huruf sidroe malaikat, peuet boh huruf peuet droe malaikat. Sigoe tabaca amin peuet droe malaikat. Dua goe lapan droe, lhèe goe 12 droe dan seterusnya. Maka malaikat nyang jeuet bak huruf amin geulakèe amphon keu ureueng nyang baca-baca amin. Nyan kok goe. Baca amin beupanyang a, amin. Nyan baru. Nyang baca amin dia, amin. Wan amin. Peugöt amin. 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 Nyan aman makna. Amin, aman, amin, aman, amin, aman, aman. Hana geupeu-geupeu, aman dulu. Beupanyang. Amin. Nah, lafai amin. Makanya, baca doa hanjeuet bahasa Arab, bahasa Aceh pun boleh. Nyoe bahasa Aceh beuna peue? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bahasa Aceh. Nyoe bahasa Aceh ya, poh 8, poh 12 lagi. Nampak jeuet mandum. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, beu peugah rumoh. Ya, nampak jeuet. Cit lakèe daster ngon bahasa Arab. Sini. Wa Allahumma ja'al dasterina kan. Dasterina kan. Maka meunyoe bahasa Aceh dumpeue jih. Leubeh khusyuk lom tateupeue makna, nampak. Ya, mana? Makanya nyang keu nyan Isra dan Mi'raj, jak cok seumayang, geupeutreun seumayang nyoe sigohlom seumayang, geuyue peugleh peunyakét-peunyakét nyang tujoh lapéh bèk han leupah. Langèt peurtama geutulak karena ghadab, langèt keudua karena kalilah, langèt keulhèe karena sombong, langèt keupeuet karena dengki, langèt keulimong karena ujub, langèt keunam karena ria, langèt keutujoh hana sayang sesama makhluk. Maka ureueng nyang poh-poh sidom nyan brat. Semprot, habéh tu. Nyang teuka semprot kan teuingat kadang buat dengan tak hidup. Lupa mata. Baiklah, sidom soe nan sidom. Munzirah nan sidom. Peue makna munzirah? Saling mengingatkan. Ngieng sidom diajak ipeuingat bak nyan. Cukéh lé nyan. Até meja kuweh, meja kuweh, meja kuweh. Sijeuem peunoh até meja. Lé pane teubiet tu. Jeuem peugah-peugah apa nyang sidom. Kalau lagèe tanyoe, gak cok BLT sidom geujak hambah bagoe. Ibarat nyan sidom. Makanya bèk poh-poh makhluk Allah, takot geutulak amalan langèt keutujoh. Wallahu a'lam bissawab. Kaji keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka sikian sa, kapan-kapan tasambong lom insya Allah taala. Neupeumaáh lahé ngon batén, salah silap teuka hati, teuka perasaan, kadang na surah nyang tinggai nyang leubeh tapeurbaiki sama-sama. Mungkin nyoe keu nyang na ileumèe bak ulôn tuan, nyoe neupeumaáh lahé ngon batén, nyoe na salah silap. Kan peumah mandum? Alhamdulillah, neubeuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, neupeuamphon desya keudua ureueng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureueng syik kamoe. Neujadikan kubu keudua ureueng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bèk neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, neupeuamphon desya bandum gurèe kamoe, neupeuamphon, ya Allah, neupeuamphon desya bandum guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurèe kamoe, neupeuamphon desya bandum guru sikula kamoe, neupeuamphon desya ureueng nyang fitnah kamoe, neupeuamphon desya ureueng nyang buka aéb kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng nyang zalim keu kamoe. Neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, neupeuakhé, ya Allah, neupeuakhé hayat kamoe. Ya Allah, neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiri sifeuet teukabu, deungki, ujub deungon riya. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubuka pintoe até kamoe, neubri beutrang até kamoe dalam meununtut, neubri beurijang jeuet kamoe beuet, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe bandum gurée-gurée nyang na di dayah nyoe, ya Allah, beuistiqamah dalam meungajar ilmu agama Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe bandum talib dan talabah beuistiqamah dalam meununtut ileumé agama Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Neubri maté kamoe di dalam ibadat bak malam Jumaat buleuen puasa. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Rajab nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, neupeujiôh bala nibak desa kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara kamoe nyang teungoh dihina, dibantai, ditembak lé Yahudi, ya Allah. Neutulông, neubantu, ya Allah, neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah. Sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droeneuh watée prang Abrahah, meunan kheueh neuhancurkan kaum Yahudi, ya Allah, seuhancur-hancurnya, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba, han ék kamoe tanggong jaweueb di yaumil mizan watée neupareksa. Ya Allah, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, neupeutrok langkah kamoe nibak raudhah kubur Rasul Droeneuh, ya Allah. Neupeutrok langkah kamoe nibak Ka'bah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe. Kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuazeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك اغفر لي ولوالدي. آمين. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين. Baik, untuk jemaah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.